Bu ta poi xintidu ku el vre? Não, só que eu falo em vida de alguém que não arranca, e aí? Zé. Mano, tem para nós, fala, fica só entre mulher. Mulher de alguém. Não vai, não vai. Cachupa! Já não arranca. Se manhã sou aí ali. É, sou Kings de Cabo Verde. Chama ministro, chama ministro. Você quis ser viajar. Estranho. Paiol na casa, um sol muito bom. Ali, trazer um chá, lá. Rapaz, anhos. Eu não sei ali, mano. Não gosto bem. Isso Eu não gosto que hora assim te convida assim, man. Não gosta. Convida. Eu mando mensagem, afirma tudo gastos hoje é na mim, mas... Bicho é paranoia, mas você não me tem gosto ali, irmão. Se menino que nunca paga renda, tem que gosta, mas você paga tudo com os eles assim, tá pondo na problema. Não, dá patrocina 50% de manhã. Só, se manhã só, não sei de noite, mano, não tenho sol ali, sol ali essa foto. Sol, sol, sol. Sai de sol. Antônio Simões, bate aí, entrou, tá fazer pergunta pra malta, se ali. Tem Young na casa, ZG, de Ah, Lomba. e, e, um outro cena. Jay. Nós, nós usa aquele caixa de pergunta que tem de baixo. Quem escreve pergunta no comentário, mas ele fica até sub. E às vezes rapaz que sai do outro, daquele outro lado que até hoje. Então eu escrevi na caixa de pergunta. Doido. Ok. Vini para o bem que são controle ali. Ya, mano, a primeira pergunta, a primeira pergunta aí, mi. Ora bem que o boy de iPhone, não? Tá? Não, então coisa. Basta ter aquela cabeça também. Ah, segundo nele, oi. Vai ter cabeça? Minha mano tem. Ah, tudo tem. Tem um mano que tinha power bank que tá andando com portátil na mochila, eu. Eu tomo na portátil. Já, já, na verdade. Te carrega móvel. Já, já. É viciado. Inovação, né? É viciado na Face. Não sei, não sei, não sei na casa cachupa. Publicidade ali. Na casa, chá. Casa Tipo, cachupa. patrocina então, não? Desconto aí. Hã? Eu, Tem tem desconto, tinha galinha. Não, não, desconto não, mano. Você, Hoje, hoje, hoje cachupa está rico. Põe um bolo peso, põe um bolo. Exatamente. Você patrocina, você. Mata a partilha ali É, mano, ali, e, e primeira pergunta também para para também limão para também pagar, se o ninho que comenta tranquilo. Cansa rapaz, mo que tá fala com alguém mesmo comentar, mo tá usa termo king, você entende? Yeah. E e e minha avó e Zedi que dirigindo a palavra king, eu que pessoas que dirigiu a palavra como king, eu tá sentindo Elevado. muita sensação, yeah. De onde que vem aquele king lá? Porque se for de king king, mano. Acho que entendi a minha pergunta. Tem DJ King, nha mano, rest in peace. Esse irmão, ah, para o tempo, não te chama companheiro de correu, né? Correu, alguém que talvez correu não sabia cozer, alguém que esteve ah, no mesmo caso preso. Não te chama companheiro, dê um outro exemplo, mas que não te. Qual que é o nome? Cause. Casi, Meu bro. sócio, Nigga. mas infinito. Se não bem para, não estou. Uh, me chega um momento da minha vida que me começa a tocar e traz dinheiro a isso. Ah, o que o que meu irmão Alexandrino vem com ali do Brasil que é desobediência epistêmica, que ele encatarado no sistema acadêmico, você entende? Normalmente não sabe tudo sobre Diogo Gomes, uh, Essa de Queiroz, ah, Companhia Limitada, nada conta. Mas nunca sabe quem é que é Canca Mansa Musa. Você entende? Ah, nunca sabe nada sobre Núbia. Você entende? Entre aspas, nós é descendente de escravo. Não, nós é dif- descendente de reinados. Nós é, descendente, nós é sangue de kings e queens. Você entende? Porque não chama companheiro para nome que não te eleva companheiro. Você entende? É que quem talvez hoje, dia que eu falei, mano, King, eu falei, tipo, não tem entender. Nunca sou acostumado a falar companheiro, I love you. É mano, me tá levanta sério, meu irmão que não tá falando, às vezes, me fala, love you, minha brother. Por que não? É morinha king, é morinha rei. Você entende? Pô, Só se nós não tem um sangue de reis, nós não podemos fazer reinados, nós é elevados, mas nós que podemos pôr nossa cabeça lá. Lá onde o Paulo é que você fica. Ser rei que quer dizer, mas é melhor que ninguém, não. Quer dizer, mas é capaz de estar ali de riba também. Então, a ideia de chamar um companheiro de Kings, King é, é, eleva o próximo. Você pode? Então, põe eleva minha mano, xinte, mano, vou, vou capaz, vou forte, vou top. E vice-versa. Você é aquilo. Ok, ok. E bon, N ta apruveita, N ta N ta faze más un komentáriu, N ta dexa sena ku JP e Dion. Nha mano, nhos faze uns, nhos faze un múzika kel sol dja foda-s, son la bali. Mi múzika pa panha-m, óki N obi ti korpu rapia-m. Ten ki ta korpu, si dja panha-m pamodi korpu dja rapia-m, bu ntende? Si dja rapia-u, pode apanha-u. Ya, si dja rapia-m, pode apanha-m. Dja panha-m ô no, mano? Dja panha-u. Nton é kela. Dja rapiam sim, pamodi N Panha bebês. E nton, ami ta atxa ma kel é mutu más di ki di ki un múzika, é lison di vida, bu ntende? Si bu para ki bu ntende dretu, é kel-la. Má JP. Sertu. Ok, pesoal, é Gara Lomba, ZG. Primeru kuza ki N ta kria sabeba era sabe mo ki txiga na kel pontu di fla, ok, nu ben faze un son. É, nhos, dja nhos tinha ideia di tema antis? Dja nhos tinha xintadu pa fala di kel asuntu antis ô é un kuza ki surji na un konversa normal la? Acho ki ZG ta fala midjor. Ya, bo tardi, bo noiti pesoal. N ta agradese Loracy pa kel konviti pa nu sta li djuntu pa nu faze kel union, bu sê. Manu, i son un sol, un sol dentu bo e surji si, bu sê. É un projetu ki dja N tinha la, dja N tinha. N tinha kel koru, N tinha kel primera parti la na kaza, bu sê, sima N ta fla munti algen, kel parti, kel nha trexu di kes dikas ki N fika ta da, di kel sena di labanta autostima i di pensa na bu vida komu, ya, mi N sta goradu di vida, pamodi N ka tene nada. Nton, kes dikas la tudu é pa mi, bu sê, pamodi sima N kualker ser umanu, mi tanbe N ta xinti, ten dias ki N ta manxe pa baxu, ten dias ki N ta manxe, nton kel dia era kel dia ki N manxe totalmenti pa baxu, bu intende? Agoradu ku alguns prublémas di vida ka sa ta da sértu, dizinpregu, kes séna la. I na kel mumentu la surji-m kel ideia, ben imajen di Titiku. Titiku é un jóven la di Ojenu Lima ki ta faze párti di grupu Mó na Róda. Fudidu, el dja ganha un xis prémiu kel séna la. Nton, lógu N fika ta konpara nha vida di mi ku el. Titiku e ten algun limitason, má Titiku é filís, é rei di, bu intende? Sénpri surizu na róstu, ta kóre li, kóre la. N fla, Mi Zé Dji. Ya, N ka tene nun limitason nes mumentu li ki sa ta parse N tene, ma ka kel sima di sel. Txeka mo ki mi N sta, N sa ta pensa, ya, N sa ta pensa na dizisti di vida, N sa ta pensa na, bu sa intende? N sa ta julga nha kabesa, pui nha kabesa pa baxu. Nton la ki baras kumesa ta surji ti ki leva kel pontu. Nton kantu nha parti dja sta, N sa ta djobeba un kureu memu, bu sa intende? Ki tinha un sol forti. I N ta kridita ma da Lomba ka tinha ningen ki nu podia fazia kel múzika la ki ta korespondeba kel otu parti sima el koresponde, pamodi sima nhos sabe el tanbe dja pasa pa fundu di posu, el ten kel el ten kel verdadi na palavras, bu ta intende? El ka sa ta ba inventa nada pa el fla. Nton di la ki N entra en kontatu ku el ku intermédiu di un más un nha broda di zona ki txoma Zax, ki é se amigu tanbe. Nton Zax faze kel ponti pa mi ku el dja nu éra broda. Logu N entra en kontatu ku el, N mostra-l i txiga da avalia, Nha rei, trankilu, sena sta forti. E panha sena e kumesa ta mastiga. E fla ma kel-la mi ten ki ta mastiga-l pa sena ben naturalmenti. Mi ka sa ta ben faze-l. Nton e ten un xis simana ta mastiga-l, mastiga-l, kantu kuza ben e txiga da-l pa. Nu marka stúdiu. Foi kel-la, kel sol kumesa ta brilha, sai di nos korason pa petu di otu algen. Sertu, sertu. Ago, bu ta kumensa son ta fla, N fla-l ga, é si, né sertu? Kel parti la, na mumentu ki bu manda ga kel múzika, djo tinha el na na son? Kel parti N fla-l ga, no, e ka staba, no, no, e ka staba, ma kantu N manda-l, dja staba. Logu ki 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 N oia kel posibilidadi la, ki ya, ki surji, ki konfirma-m ma e sa ta si, sa sen kel parti la, sa so. N fla-l, N konxe un putu di nha zóna kaderanti. Nton, N txiga N pruveta, N fla-l, Gá, kel-li é tipu un konvérsa, bu sabe? Sértu, sértu, sértu. Yo, N ta lenbra ki si, bue, mi N ten un fórma di pensa na múzika. Oji N ta kridita ma mi é kapás di faze son ku kualker algen. Kualker algen, tipu, algen ki N kre featuring. Normalmenti. Algen ki ta xinti-m ô ki ta kridita na nha trabadju ta fla-m, Gá, nu pode faze un son? N fla, Purki nau? Dés ki N xinti. Pamodi si N ka xinti, sikrê é Michael Jackson. Bu sa ta ntende? I N ta kridita tanbê toki leba un séna pa un algen pa el ser real. Oi, N ka xinti. N ta rispeta. Nton, N ta lenbra antis di son txiga na mi, Ziji fla-m, Mi N konxe, dja N konxeba Ziji. Ziji, dja N sabeba kapasidadi. Ziji kantu ben kel mensajen, N fla. Kenha ki é mi pa N fla un algen nau? I kantu kel son ben, N fla, Uau, ki kuza li é fórti, man! Kuza li é fórti. Nton, N ta lenbra tava ta fla-m, Kuandu nu ta grava-l? N fla, Mos, dexa bai, mos. Até purki mi sta na konstruson di nha álbun, N sta na konstruson di nha álbun, N tinha txeu kuza ki N sta faze, mas mi normalmenti N ta tene sons la, N ta fla, Oji dja bu pô-l. Kel sena ben naturalmenti, pamodi é si ki es staba pa ser. I oji N ta odja-l más ki sô un son, pamodi acho ki konseitu é mutu más fórti ki kel son. I momentu ki nu sta ta atravesa e foi un konekson jeral, bu sa ta odja? Pamodi nu sta nun momentu ki autostima sta na txon, man, ki pandemia i tudu senas ki sta ta pasa. Nton, ku nha life N fla, wow, son li. E ten tudu a ver kumigu, sa ta ntende? N ta kridita ma kel-la ki foi un di kes kuza. I kel son kaba ku ku koneta otu kuza ki nu sta nen kuzê dji. Sa ta ntende? E kaba ku kria un prujetu, sa ta e kria un irmandadi. I prontu, man, mi é sô di agradese ki N ten di es son li, sô di agradese universu i kontinua ta trabadja, sa ta. Edion, como você é bom apreciador de rap, cantador, que liga, né? Já ouvi música, você tem que feedback tem que ter rapaz sobre essas músicas? E, primeiro, N ten, N ten un apresiason enorme pa kes dos rapaz li. Para já, rapaz ten, ten un característica desse como rapper ki é só es ki ten. Rapaz ten un naturalidade naturalidadi na faze múzika, pur izénplu, na manera ki es ta poi ses vós, ki es ta ki es ta poi ses létra, pur izénplu, tantu Zé Dji kómu Gá, es ten un fórma di entra na beat totalmenti di ses. Pur izénplu, N ta odja Zé Dji, N ka sabe si bu ta pensa nel, má bu ka ta midi, pur izénplu, bus métrikas, bu ta poi ideias ki bu xinti, bu ta poi, bu ta skrebe di un fórma nãu konvensional, N pode fla-u, sima sima régras di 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 skrita di poezia ta fla. Abo é livri na skrebe-l. Nton, N ta odja ma di vês en kuandu bu ten un linha kunpridu, ma bu ta kanta-l ti ki txiga la na kel pontu. Alvês kel sugundu rima, ma, ya, ya, alvês ta pasa. Ya, kel-la mi N ta odja-l ma é un naturalidadi, man. Tantu gata mi ta faze kel séna la, é, é tipu ki rapás sai di un jam session i kanta-l, é ka inprovizu, ma. Dá un pausa la, dá un pausa, porque jam session la é kual é, man? Linguagem de música, linguagem de música. Ah, ok. Yeah, jam session De calor mesmo. Hora que você na, num ambiente que tem um microfone, o rapaz não toca, você chega lá, você canta, né? Ok. Yeah, aquela que é jam session, né? É, é shows quase improvisados, né? Jazz é aquela, jazz é, é totalmente improviso. E música jazz. Então, jam session é aquela. Então, tá parece um rapaz, bem com aquele uma vontade, tem aquele uma vibe, entra naquele uma groove, canta, né? E aquela música é, é brutal, man. É brutal pamodi alén di sinplis, pamodi sinplisidadi é ka fasilidadi, sinplisidadi é últimu stadu di perfeison, ou seja, di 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 difikuldadi, últimu stágiu ó ku di kuzas konpleksu ó ku txiga na sinplisidadi dja txiga na ápisi. É la ki é la ki ki tudu artista kre txiga. Artista kre txiga na kel pontu ki se múzika ta toka pesoas. Nton nhos konsigi txiga la men, i kel múzika é brutal pamodi Na verdadi, N ten un pexi di meu ka izisti fásil la fora, é mesmu kuza, mano. Ten un sol dentu bo, nton ka spera sol el riba pa iluminau si bo ka ta ilumina bu kabesa, bu sta ntende? I kuza más interesanti é modi ki nhos mix múzika ku klipi, bu sta ntende? É, é, ten un, foi un fuzon ben konsigidu, bo ku Gá nhos konsigi, i, i pra já nhos faze más son djuntu, rapaz. Nhos ten un, nhos ten un, un. Interason bunitu na múzika mano, bunitu, talvez é pa kel naturalidadi, pur izénplu, ten txeu kuza ki ki N ta obi nhos ta fla ki mi óra ki N ta faze nha múzika, ami, tipu, mi N ta N ta korta xis kuzas pamodi ami N kre faze sima sima N ta faze-l sénpri, bu sta ntende? Ok, N ta lapida lapida, má alvês kuzas pa ser bunitu, nen nen tudu, ten korentis di di arti ki ta fla ma nen tudu arti ka ten ki ser ku linha réta ô ku linha perfeitu, e ten ki ser ku linhas natural, bu sta ntende? I é kel-la ki nhos ta faze, nhos ta borda nhos nhos tisidu, nhos ta faze nhos múzika, nhos ta skulpi nhos pédra di fórma más natural pusível. I kel-la é pur isu ki el ta txiga na algen, ki el ta bate na algen. I kel múzika ka tinha otu fórma di faze-l más brutal ki kel ki nhos faze-l. Nton, kel-la ki é nha opinion sobri kel trabadju. I kel brother, kel kel tipu di dansa di di brother di Mão na Roda ki partisipa na klipi, sima N fla, tudu foi un fuzon magnífiku, mano, magnífiku. I kuzê ki N ta atxa, kel-li tanbê é nha opinion, na Kabu Verdi, un país di múzika, dja N kustuma fla kel-li na un, munti algen pode ka intende-m, ma. Divia ten algen ki ora ki lansadu un múzika modi nhos ki traze un proposta artístika novu pa algen txiga pa studa pa faze un artigu pa fla si ok na 2020 Zé Dji Gara Lonba na X mes es lansa un trabadju ki traze un proposta poétika i muzikal diferenti pamodi sinon tudu kel trabadju ki ta fazedu gosi li li 100 anu 50 anu ka izisti pamodi ka ten rejistu mano nton pa valida tudu nhos isforsu i kel kualidadi ki nhos poi na kel trabadju é ka so Zé Dji ku Gama é tudu artista na Kabu Verdi. pa tinha un un preokupason na dukumentaba ô na spremeba kada un di kes múzika ta sai munti kontiúdu ki ta aproveita bu ntende? Pur izénplu, mi mi N ta krê sima nu ta fala di klaridozus pa di li 40 anu pa algen fla si ok tevi un movimentu na 2020 lansadu un tal trabadju ki modifika ô ki ô ki traze un novu proposta pa pa arti bu ntende? I kel-la ki ta falta di réstu kel ki artista ta faze nhos faze-l mano. Brutal. É só kel otu parti pa ser um país di múzika, ki é país pa importa ku múzika e kria dukumentus a partir di múzikas ki ta lansadu. Mano, e tipo dikas ki Ediong sa ta da ta panha-m beju pamodi mi Ta sempre arrepia ami tanbe. ami é fã di Ediong desdi puto, tanto el como Gá, nu sei kel-li N ta faze kiston di dexa ben klaru, N ta Agora seja lenbra. korta un sin, ami era fã di Gá, ou seja, mi é fã di Gá desdi puto, desdi Gá da Lomba, Diplomata Desdi Yano Gá ku mi. Pizada. Rapaz, kel-la mata-m. Hip Hop Terra 2000 e... Não, Hip Hop Praia 2004. Ya, pode continua agora. Ya, N ta lenbra Gá tinha un grupu el ku Sté. Ya, mano, rapaz ta rabentaba fudidu. Se rapaz era nha grupu kel kel ki N ta spelhaba nel. Tinha un nha brother ki txoma Tisi ki nu tinha un grupu mi ku el di zona tanbe ki nu ta kantaba. Se, nton kes tenpu ki nhos lansa kel rap skolona na kel beat. Nu panha kel beat mi ku nha brother nu faze un son nel forsa pa hip hop uma energia fudidu bam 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 nton tudu na kel ambitu di kuze di tenta faze algun sena paresidu ku kel ku rapaz ki era nha idulu bu entende nton na kel tenpu tipu gosi li bu ta inda kes fala li nha mano ta panha-m beju realmenti thanks sei kes senas ki N ta fai kiston di lenbra gata mi é senpri un prazer sta na kel movimentu li djuntu ku el bu intende Ta kore tras di kuzas ki mi ta kridita, N sai ma el tanbe ta kridita. Ago, voltandu a un sol dentu bo, manu, bu sa ta falaba di kel ora di kel imortalizason di di kel múzika, bu sa intende? Nton, ami kel sena la dja N pensa nel txeu. I gosi li ki ta mutiva-m memu, ki ta da más alegria, bu sabe kuzê? É sabe ma kel sol, ma kel múzika la sa ta labanta munti algen di kama, di dipreson, di tudu kel sena la. I é rial pamodi gentis sa ta txiga na nos, sa ta dexa-nu sabe di kel-la. Odja, Zé Dji, foda-se, kel son li ben na momentu ki más N sa ta prisizaba. Bu intende? Kel son li sa ta djuda-m tal. Ami N ta oia kel séna la tipu kómu N sa ta kontribui pa sosiedadi, N ka ta fla indiretamenti, diretamenti, bu intende? N ta kridita ma kel-li é tipu ma Diós sta na séu sa ta odja ma tipu é un skada ki N sa ta pui na paraízu tanbê, bu intende? Tipu ben djuda un algen póbri gósi li. N ta kridita ma nu sa ta faze kel-la na múzika, na arti, sima munti algen ta faze. Ma nu sa konsigi faze kel-la. É kel-la ki ta dexa-m más aliviadu i más kontenti pa N kontinua ta faze-l. N ka ta dexa di fla nada. I si obi Edian ta fla pamodi mi oji en dia e ten un tenpu ki senpri N ta ten tenpu nau maioria di ves memu na mensajen algen ta manda mensajen ta fla Gá mi bu fan ta responde N ta fla tropa nos é irmon bu sa ta ntende pamodi é si nha forma di pensa é ki nu debe i leva u prósimu mas si bu konsigi alkansa un nível di umildadi pamodi mi ka umildi mi N ta luta pa N ser mi N sabe N sabe ti undi ki N ka é bu sa ta ntende N sabe ti undi ki N ka é i umildadi é diferensa é toki konxe diferensa entri bu kualidadi i bu difeitus é ka so fika so na ladu kualidadi nton N ta tenta senpri Algen txiga na mi fla-m, i kes dos jovens li, tok sa ta fala di Eddie Young, sa fala di un monstru lirikal, sa ta ntende? Un di kes un nivel artistiku fora di kumun, ZG, memu memu. N ta lenbra kuze ki un ki un algen fla-m dos dia atras si. El fla, Sósi, bu ka sa ta odja un kuza ki sta la, ki é un di kes maior txabi ki nhos ta karega? Sa nova skóla ku velha skóla. Abo bu ta ben ku di bo, el ta ben ku di mi. É kel mix ki ta faze. Bu sa ta ntende? Ka izisti tipu i ya ZG txoma gapu. Mutu pela kontráriu. Universu faze kel sena la kontise. I Ed Young fla. I pa nu trabadja más bes. Sas, onti nu fitxa un son novu, dja nu tene más dos, nu sa ta tra un EP dja logu. Si universu pidi nu ta xuta. Bu sa ta ntende? I i kila múzika, múzika, mi ta kridita múzika, arti é un kuza ki ten ki ser txeu natural. E ten, e man diz irmon fla, é ka linear. I mi ta kridita na fenómenu Cristiano Ronaldo. N ka mutu ta obi futibol, N gosta. Ma N ka ta spera djogu na ora. Si panha-m na kaza, si N ten interesi, N pode obi. Toki N fla fenómenu Cristiano Ronaldo kuzê? Trabadja, trabadja, trabadja. Água moli bati, bati na pedra dura ti ki fura. I toki dia ku rotxa e ta kontorna. Bu sa ta ntende? I nu sta nun país ki ki dizenkorajamentu si bu poi un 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 divizon, ka si mé? Un divizon, dizenkorajamentu riba enkorajamentu. E palmu é difísil. Ago rina go da un topadu rabenta dedu go ki ora ki ta hospital e toki kel otu dedu ba infeta bu sa ta odja nada kontra é sima N fla nos país tanbe ten kualidadis ten difeitu kel é un di nos difeitu nu ten txeu kualidadi nu prova duranti pandemia nos nivel di solidariedadi nu ten ki toki nu ta odja ladu negativu nu ten ki odja ladu puzitivu nton é so pa fla ma ben di Edi Young. Ben di Jape, ben di Oracy, ben di Sem Pressa, ben di Civitep, ben di kada algen ki ta manda kel mensajen. Sasi é fora di kumun, bu sa ta odja. Até purki mi tanbe N ta konkorda ku Edion na kel kuza. É ka testu más difísil ki se la. Acho di kes é di kes testu más fásil ki se la. A nível si bu ba analiza-l kel testu. Mas verdadi, mumentu i kel i kel kuza ki Zé fla, korda pesoas, Zé. Tipu bu sta na sonu ku ku medu, korda ku bravo, korda mos. Sa sperou la na skina, manu. Bu ta nasa korda sin. E ka ten, e ka ten, ka ten dinheru ki ta pagal, bu sa ta odja, ka ten presu. Ok, ok. Nton, ma. Nu diskonstrui kel múzika más un poku. Txeu artista sa ta skrebe un múzika dipôs es ta kria un téma, un nómi, un títulu di kel múzika. Ku nhos foi diferenti? Primeru pergunta. I otu pontu, izistia un otu téma ô un otu títulu ki talvês nhos pensa na daba kel múzika i dipôs kandu nhos ben toka na kel párti di un sol déntu di bo, buf! Surji kel eureka pa nhos? É ben dize dji mas N ta fla-u Son la ki da se kabesa nomi. Exato. Son la el ki da se kabesa. Nunka nu fala di otu kuza la. I prontu, nu ka skrebe pa un kuza nau. Dja tinha un konseitu a volta. E foi fásil skrebe. Fásil na sentidu di dja tinha un tema, ya un linha, mesmu kel beat kuze ki ta pidiba i i prontu, kuze ki nu sabeu faze ki é acho ki nu konsigi odja un kuza ki é diferenti. Normalmenti bu ta ten un tema ki é, se nau un tema, dor na kabesa, ka ten nada a ver. Nu ta fala so di paracetamol, so si ten xá natural. Ten ka toma nada. Você ta ntende? Si rapara, Zedji ben na primera pesoa. E ben komu un gaju ki pasa kuze ki sa ta konta la. Ami no, N ben di un gaju ki supera kela. Você ta ntende? E e ta dja disvenda ti prosimu son ki nu faze. I un sol, kuze ki ta ben dipos di sol? Dja ben ku skuridon dipos. Ma ku sol na el. N ka sabe si N konsigi faze punchline kuretu li sin li. Ok, nton, nu ta torna volta pa kel tema di kel múzika la, mo el é kel parti sentral ki tenenu li, má tanbê ten alguns pesoas na kaza ki es ta kria sabe otu kuza. I é la ki N ta fla nhos, pesoal, nhos faze i nhos faze pergunta na kel kaxa di pergunta ki nhos pode sta ta pergunta-s diretamenti tanbê li. I Oracy ta lé. Agó. Gada lomba, gá pesada morre. Na, gá pisa, é si nha mano. Bu pode tra-m di getu, ma bu ka ta tra getu di mi. Bu sa ta ntende? É si. Pisada da lomba ta luta ku el te morre. Da lomba ta vive só por oji. Kuzê ki é só por oji, mano? É un gajo ki ta porta un duensa di adison ativa ki ka ten kura, ma ten tratamentu, é krónika. Ker dizer ma N ka ta toma kel paracetamol ki N fla di kel dor di kabesa pa e pasa. N ten ki faze terapias i N ta da ajuda. Nton na mumentu ki N vasila, pizada ta korda. Ten konportamentus ki ka di da lonba, ki da lonba ta ten el, kel pizada. Bu sa ta fala di oji N ta vive sábadu faze-m 7 anu di luta, 4 anu ta linpu. N ten 37 anu, bu sa fala di 30 sobri 7. Talvez toki de 60 n pode fla, no, no, dja sombra li. Ok, certo, certo. Nha questão, Então, como mi era fã di di Gada Lon, Gá Pizada. Ok, mi é fã di Gá Pizada. De Lomba então não. Não, tudo, tudo, não, só falou, só falou de. Só brinca, Ok, mano, ok. só brinca. Só falou de Gá Ai, não, Pizada, lá onde que, lá onde que panha um beijo. E mo que tá falando? Estilo completamente diferente, número 1 na Cabo Verde. Nigga, vim ta volta, treme, mora, bara, verde. Yo, bruto, gangsta shit. Yeah. Brother, me era louco naquele, naqueles rapazes lá, man. Diplomatas, gato pisar Yo, aí, mano, mano. pode cortar um coisa ali. Yeah. Agora, só, não, só, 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 só chega. Já não sabe, chega, mas eu sei o pergunta. Eu queria antecipar, mas Não, não, isso não conta. Continua, Agora, agora eu quero falar uma aquele gato pisar aqui, me ser fã lá, me sou negativo, mano. É que tem uma energia de aquele gato, é que tem aquele gato que o poder desgata, mano. Tem razão. Não, não. Aí é que está. É, é extremamente importante que ele conversa ali. Toque não leva projeto, ah, não fala de gado, lomba na consumo. Não lado, não leva o lado negativo. Por quê? Para mostrar pessoal, mas se vai aquele caminho lá, mas negativo é cheio demais. Yeah, yeah. Não que gado nunca teve nada positivo, man. Gato pisar. Yo, Teve. energia de Gabi Zara, parecendo. Yo, o cara não tem energia, mano. Gabi Zara. Não dia amarelo preparado. Olha, deixa eu falar uma coisa agora. Deixa eu falar uma coisa. Dia 23 ali tá saiu um som. A mim, da Pox, Arthur, Gabiru. Yeah. Aquele som chama Água. Está pisado, mas está da lomba. Yeah. Está da lomba para morrer. E certas palavras pisada que te chega a falar. Yeah, yeah. Da lomba tá não, você. Contorna, contorna aí. Palavrões, por exemplo. Yeah, yeah, yeah. Mas até Aquele flow tá falando assim. Monstro lyrical, flows é biblical, shows é divinal, bros crime tal, outros crime tal, mosca tem igual, lombe é um animal fenomenal, vai de cuspir lume pa água, pa coração tá chora lágua, me sou um exército, armado de dente, tem uma bomba atômica, guardado na mente, que tem bife com rappers, mas tá coisas pendentes. Sei que incrível flow é que É que esquece. e, a mim tem uma forma de pensar. Escreve aquele coisa ali para mim é fácil. Yeah. I wanna go the hard way. Coisa que é hard way. Bro, gosto disso não me encanta de pistolas, de dinheiro, de droga. Bota bate milhão de views, mas não tristeza. Yeah, yeah. Rapaz, respeito com isso que estou fazendo, nada contra. Mas gosto de também trazer um som Yeah. também trazer um afro-cabo-verdiano que você tem que baixar, para ba, decifra. Ninguém que quer pensa, I'm sorry people, nada contra nós. Isso é verdade. Gostei de cortar ali. É, é verdade. Yeah, a mim tá chama. É que a mim problema que está na tema. A mim como como rapper, me tá chama ma problema que está na tema. Rap ter uma liberdade de falar de temas que você quer. A mim Yeah. tá chama coisa que bom como rapper ou qualquer alguém que é rapper, tá fazendo, que alguém comum que é rapper que tá fazendo é a abordagem daquele tema. A bom como rapper pode falar de pessoa, mano. Se quer um filme pessoa tá mata, fala ok, pessoa ali está mata alguém, mas de forma que você trabalha, boa oratória, tá convence alguém às vezes. Agora, o problema é que a pessoa se convence sem ter uma oratória tchau, que ela que é mal. Então, se a pessoa te dá tiro, alguém também a pessoa te dá tiro. Mas pode ter, Hitler convence a Alemanha inteiro, mas se posição contra, contra raças que é que puro, que essa, essa raça puro ariana, mas se posição está certo. Mas é que a pessoa para morrer e abriu o corpo, não. Cara, é, Acredita oratória, mano. E ó, mim tem uma forma de pensar sobre aquele livro, já tá? Yeah. Que é o seguinte, ah, a mim que pode tem uma coisa primeiro. Você canta coisa que você que você vive real. Real, yeah. Você nas streets, você bang bang, você canta aquilo. Ninguém que tem direito de flow, é por verdade. Yeah. Você tá entende? Você está fazendo o que você está. Mas, mano, a meio de um país que tem 500 mil alguém, mais de metade te vive na desemprego. Yeah. Salário mínimo é 13 conto. Yeah. Sabe, você vai cantar meninos que se eles sentem pedir esmola. Yeah, yeah. Você fala de gums. Yeah. Mano, N ta rispeta, mi staba la, mi N ka odja kel sol, kel sol da na mi, N bira stranhu, N bira stranhu entri aspa, pamodi oji N diskubri ken ki é nhas amigus, oji N diskubri ken ki é mi, talvês falta-m txeu di diskubri, ma na otu país, mano, ka li. Agacha, No, agacha. no, tu, nha pontu di vista. Não, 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 N ta konkorda perfeitamenti. Exatamente. Kuzê ki N kre fla-u é, pur izénplu, nu pode fala di pobreza, má si bu abordajen ka for un kuza riku, bu sta fala di pobreza, ok, pur izénplu, ten múzikas ki é klixé, ki, ki dja kantadu mil bês, má algen ta kontinua ta kanta. Ah, govérnu sta ta roba povu, é kel-li, kel otu. Má kel-li é ka Formas di relevanti fla. más. Kel-li é ka Yeah, yeah. relevanti más. Relevanti é pega kel tema, ok, si krê é batidu, si krê é un tema. ke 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 ka ke ka sugestivu di bom, por exemplo, e bu abordal, bu trazel um roupagem nova. A mim ta atxa ma Yeah. arte, arte, arte é novidade. A mim sim sabem, por isso que mim ta leba txeu tempo pa pa mo, mim tem txeu filtro dentro de mim antes de entra algum coisa pa fora. Então mim ta pensa ma como como artista, ma bu tem que ser novo na fla. Por exemplo, se sabem fala gosto de pobreza, N ta faze di tudu pa nha forma di fla-l Ka bate ku kel otu. pa, pa ka ser klixé, pamodi dja fladu txeu, kel-la ka ta kauza un mudansa más alvês, nen prubléma ka sta na fala tema, ka sta na kanta pobréza ô na kanta arma. Mi N ta atxa é manera di fla-l. Sin, pamodi Manera bo di bu fla-l. pode kanta arma di bu revoluson. Ya, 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 ya. Pamodi I txeu kel ki vês, bu txega no, la, mi ta bu txega konkorda, la. txeu, abo revoluson foi fetu ku armas. Polícia ta anda ku armas, tropa ten armas, bu sa ta ntende? Ten pessoas ki ten arma na lei e ten pessoas ki pa difende se família ten arma la na casa. N ka sa fla-l pa e ka uza-l, ou n ka sa, ker dizer, N ka sa fla-l pa e ka guarda se família, bu sa ta ntende? Mi sa ta fla responsabilidadi di mi, pamodi N pode fala na primera pessoa, N ka pode julga o próximo, sa ta oia? Ma N pode ten un opinion, sima pessoa pode ten un opinion sobri mi. Bu sa ta ntende? Mi sa ta fla na na verdadi ki N ta vive, mano. Sa ta odja? Na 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 forsa ki un artista ten sobri públiku i sobri kriansas. Ok, pessoal. Bu sa ta odja? Nos é un edukador. Un pergunta pa un pergunta pa Gali. Gali, i son ku Boi Game pa kuandu? Oh, Boi Game. Ya, mos. Nha tropa, bo, nu sa ta marka sen manha, sima nu marka ku Edion, ku JP. Ah, amor ta mora na nha zona. Amor ta mora na nha zona. Mas só seguiu, falando di game, um monstro, man. Uh, mano, N ta tenta, N ta tenta pa mais rápido possível. Apesar de gosta li, nu sta focado mi ku ZG num, num projeto que nu sta entra já pa onti. Mas pronto, primeiro nu ta deixa um sol anda, ti undi que ta anda, e nu sta ta trabadja, mas Boi Game é um hora, man. É um monstro lirical, é um gajo com muita melodia, com muito amor na música, sima txeu cabo-verdianos. Thanks lá pa bu lembra-m, N ta ba tenta manda-l un mensagem. Gang, dja-s Ok, pergunta ok. qual é? Pessoal, nton, un minuto só. Nhos kontinua ta faze sima kel algen li ki faze kel pergunta, ok? N ta dexa ora si pa i ponti más un kuza pa N fla. Ra. Yeah, 2 se 5 na área. CMC, sem juiz fla, Ganha, ten txeu respeito e orgulho na bu traje, na bu trajetória. Som ku ZG top dimas um grande abraço pa nhos la. One love CMC Ok. CMC One man. tropa cool dimas também. Nós é nós. Nton, gósi gó lebanu pergunta pa ZG. ZG, toma ténpu ki kizer pa bu fla-m mó ki bu ta odja bu kabésa di li 5 anu komu ser umanu i komu artista. Yo, desculpa n corta mas mi é bom na corta. Yo, nu tem ki ta CMC fazi um kuza. Rapaz sem juiz, nu tem ki ta yo, props la pa nhos pa kuze ki nhos fazi um vez na na rap kriolu. Bu sa ta rapaz tive um grandi mo ki n pode txomal? Elevason. Elevason, importância, A mi relevância. planta fã, mi é ka mutu fã di rapaz sem jus pá. Mi nka ta mutu sa fã má, mi ta respeita-s pa trabalho que Que es faz, faz yeah. pa rap tudo. Mi é ka ses fã, bro. Es faz isso. Mas faz um trabalho Sim, pa rap pamodi gosto é tudo. relativo. Bu Yeah. Agora, Mas nu tem que ter Faz um opinião. trabalho lá de riba, Acho que que mi, lá mi di Samara, que ele um, um, fala aqui na live. É importante E nu fala. grupo, pro, provavelmente, nunca ta fala o mais, mas di kel top 2 mais importante grupo pa rompe barreiras e põe rap dentro Põe de casa de pessoas. bandas, bandas na palco. Não, mais que, mais que põe bandas Aquele na é um palco, é ponto põe também. rap dentro de casa da Leão. Yeah. Nha mano, é, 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 e depois daqui tudo usa, tudo porta. Aquele som, I, fica I fácil. cannot call you. Yeah, yeah, yeah. Aquele som la- Yeah. Então, lamentável. aquela, do fora. aquela, me dá chamar rapaz, é o grupo mais importante na, em termos de rompe barreira e põe rap dentro de casa de pessoas. Certo. Aquela, Yeah. indiscutivelmente, para morrer rapaz, quando o rapaz chega dentro de casa de pessoas, rap ainda estava na, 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 na subúrbio. E malojado, Yeah, yeah. era um Mano. malojado. Toco tá falando de que lá e não, midjor dexa Zé responde primeru. Nu Sim, sim. kontinua. Essa toma Pa tempo, nunca fica bonito. um Ou coisa que assim. toma- sem Ok. certeza. Você não pensa? Beleza. Pamodi? Moderador. Yeah, yeah. Pessoal, então, é só, Antes- é, também que é, é ponto. só para conversa, para não poder tirar o máximo de proveito de Gá e o máximo proveito de ZG. Yeah. Se entende? É só para não pôr equilíbrio as cenas, ok? Yeah. E, e, te, e, te, e também surge tempo que não te pode falar de que os outros assuntos. Livre, mano. Primeiro não te foca naquela pergunta que não tem banhos. Antes, antes de responder a pergunta, daquele assunto de sem juiz de mano, a mim, não estou como que você, sem juiz, que me que tempo de escrever a letra, tipo, só naquele sonho, não te lembro da ciba de minha mano, me da ciba, me da estudar, não estudar junto, da ciba de escola, várzea, não tá bem no caminho, não tá para lá, bairro, tem bem uma letra na cabeça, e para, e escreve, bam, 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 bam. Yeah. Isso é, a mim então, dou aquela cena lá como, tipo, é que era possível, mas nem a letra sempre de escrever, sonho, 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 grava um CD, vende na América, Europa, não pode que ser, já, nunca te lembra aquela letra lá, mas escreve aquela cena lá antes, então, quando que as cenas lá bem contice, que é na caso de sem juízo, aquela cena lá mostra-me é possível, você entende? Lá que um gajo começa a finca a pena tchau mesmo, yeah. A partir de lá, me surge mais maltas que bate a fazer aquela cena lá contice. Agora, torna a repetir a pergunta lá, por Ok. favor. Doutor Flo, toma tempo que, que você quiser para o responder. Mo que botou hoje a cabeça ZG como artista e ZG como ser humano de 5 anos, ou naqueles próximos 5 anos. Que a minha não toma 5 minutos. Se era, go de- se era a sajana atrás, eu falava a mim, que eu conseguia responder para mim, eu falou claro, que tinha a sajana atrás, que eu pensava na ZG de lixo tempo, era ZG gosto, entende? Primeiramente, ZG como ser humano, não está espera, mas está vivo. Não espera, mas está vivo, com saúde, você entende? Com saúde e com mais entendimento sobre minha cabeça, com mais paciência para entender alguém, que ele está faltando no nosso mundo, você Então, chama, basta não ter paciência para entender alguém e, e, que ele, e que ele sabedoria para lidar todo problema que chega na mim, você entende? Licença, desculpa interromper nós. Já, eu sou aluna de tudo bufão. Não, claro, nós temos esse fã. Eu vou fazer selfie. Eu vou fazer selfie. Vamos fazer esse fã. Dá sim, sei. Eu conheço uma passa na turma um dia aí. Vem no meio. pra fazer essa sensibilização. Já chamando tá combina. Ok, campeão. É que a motivação que eu escrevo, estão todos os rapazes para nos motivar. Canta um turma de mulheres. Yeah, Mesa rico, hein? Já tá nas portas, bonita Joavinho. Já não, já sei, não tive que fazer um É, rapaz, boa noite, foi Ok, tá bom, tchau. Yeah. Direto, yeah. Tchau. Mano, ninguém sabe o que falou. Como ser humano, ainda pedi para Deus de sabedoria, aquele mesmo coisa que filho de Davi pede Deus. Aquele sabedoria que ainda acreditamos, entende? Anos atrás, ainda queria aquele, não queria cozer dinheiro, aquele que é love, nem um trabalho, o quê? Mas sabedoria, sempre com sabedoria. Mas chances também passando na frente, mas nunca te deixa passa, e manda saber lidar com situações, entende? Tudo que é cena. Então, tá, chama, como ser humano, nunca tem sabedoria, saúde em primeiro lugar. Agora, Zed como rapper, como artista, de 5 anos, é, não tá espera, mas tá tinha mesmo gás que tem negócio, você mesmo gás, ainda tá espera, não tá trabalha para aquilo, entende? Mas sempre pena chão, amor, e e e música é que a sorte, é que em cima gás é trabalho, você entende? Então, de de ali como artista, você entende? É que você entende muito palco de Gamboa, que para boa pode ser um coisa clichê ou para ele, mas a mim não pisa, você entende? Não acredita, mas que ele é um que ele é a primeira coisa que como artista da, da espera pisar palcos internacionais, ilha, você entende? Roda Santiago inteiro, tudo na âmbito de você e leva em trabalho para mais alguém. Como tem um cena que está falando, dá um chance boa bem. Se criou por riba palco junto com Michael Jackson, mano. A mim mesmo aquele 3 minutos pensou em CD, consegue, mas de forma que me CD canta, tipo, se criou junto com Michael Jackson. Michael Jackson já cria, era assim, uau, tudo alguém já curte. Mas me CD que ainda uau também. Uau, De minha é que- Uau, é maneira. que neto. Mas está bom. Ok, Michael Jackson é aquele Tudo tá grito. Aquele grito. Grito, grito, grito. Tem grito de... Mole. Yeah, mano, então, não acredita, não acredita naquela, 10 e puto, 10 e puto, não acredita naquela cena lá mesmo, não imaginava, não imaginava, mim, tanto não pensava assim, juiz, rapaz, Nhos intende? Kes ténpu N ta fla si, si N atxa xansi kanta un son djuntu ku rapaz la, N sai ma N ta xintidu, pamodi N ta da tudu di mi pa N xintidu, nhos intende? Nton é kel-la ki N ta kridita nel, manu. Di li 5 anu pa txa-m undi ki N sta ta trabadja oji pa N sta kel tudu séna ki N ka fla-u li, ku pas, ku família, bu intende? É kel-la. Sertu, sertu. Manus verdaderus. Ok. Uh, Gara Longa. Nos nu sabe y nos li nu ta ruspetou komu un OG na na rap game. Gosi tantu pa mi, pa Zé G, pa kualker otus algen ki é middle school, ki é ka kel old school mo nos, y pa kes algen ki sta na kaza, tantu na Rap Kriolu Frazi na Facebook y na Oracy na Instagram, kalker konsedju ki bu ta da Pa joven em si ki kre envereda pa mundu di musika. Ami N ten sobri kela nha manu. É un pergunta pergunta ki ki N fazedu el txeu, prinsipalmenti na mensajen. Bu sabe djei tantu bo, ZG, komu Edion, N ten serteza ma ten munti rapaz ta kumesa senpri ta manda musika, ta nu faze un son. Só akredita man, kore atras, bai atras pamodi mano é ka un luta, prinsipalmenti na un país modi di nos ki sin bu pode vive di arti, pamodi ten a dias li N ta lenbra staba ku nha primu ku mas uns ses amigus nu ba janta, es bai faze un pergunta, ta da pa vive di múzika? N fla, ta da pa vive di ben diabu sen biskutu, ta dipende modi ki bu vive, bu sa ta ntende? Kuzê ki N kre fla-u ku kel-la? Nu sta na un país ki nu sabe ma realidadi vive di múzika é ka fásil. Ami é un gia di turismu. Ami pandemia da dos kuza na txon pa mi. Múzika ki éra kel plus, ki di vez en kuandu ta da-mi kel 20 skudu pa N txupa un drops, i nha ganha pon ki éra turismu. Bu sa ta ntende? Ki é gia di turismu. Nton ami pesoalmenti sénpri N fla. Mi N ta ama múzika, N ka ta dizisti del, N ta faze másimu invistimentu oji, N ta djobe másimu kualidadi, N ta kóre atras, pamodi mi N ta kóre atras, mano. Mi, pa bu ten noson, nha álbun ki sta ben sai ta kusta 900 kontu, mi N ka ten 10 kudu, ma dja kuazi N ka grava, N faze kantu klipi, otu simana N ta torna faze klipi, mi N ka ten kel kuza ka ta kontise nau. Ami N ten un fórma di pensa, pamodi mi N ben di 15 anu di konsumu, oji N ta vive 7 di luta. Mi N ta koreba tras di droga mo katxor N ka ta kore tras di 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 finansiamentu Kel amigu tudu algen brau Yo gan kre suportau Ey paga un video la Top Bu ta ntende? I mesmu a sériu man tudu nhas amigus ta flau I mi N sa usa kel stratéjia la tanbe man. Ami tudu nhas amigus ta flau kel kuza la amigus ki i pa pa manu mo ki N pode djudau Ey ten sen paga un master la. Ma Kuza kuza ta ntende? Undi kundi ki N kre txiga bo, irmon? Diskulpa-m. Ka bu dizisti. Bai tras di bu sonhu. Kebra siklu. Sa ta odja? Pamodi na kaza é ka fásil ku mamá. Pamodi nu ten ki ntende mamá. Mamá tudu dia ta poi arroz riba mesa. Então, bu sa ta ntende? I, i nu sta na un país di dizenkorajimentu artístiku, undi ki ten txeu, txeu talentu, mas muita pouka pesoa ta vive di múzika. Nton nu ten ki anda ku pé na txon pa nu sabe kuzê ki nu krê. Ami, nha planu é é ser un businessman. Nha mai ta fla-m txeu, ontonti el fla-m, Prujétu, prujétu, prujétu. I gósi go? N ta ntende-l. N ta ntende-l. Ma mi tanbê N ta ntende-l. Bu sa ta ntende? É kel-la men, bai atras, kridita, trabadja. Sa ta é finómenu kristianu. Ka sperta, Messi ta nase un na milhon. Ma cristiano nos tudo no pode ser nha mano da flexão de perna da barra Você ta ntende? E kela ki nha consedju pa antes ki sa kumesa. É pontu ki bu txiga bu fla si ma bu ta daba riba raba baxu pa tras di droga i ma gosi é kel mesmu talvez kel mesmu isforsu ki bu ta didikaba pa kore tras di droga ki gosi ou mas ki bu sta ta didika pa finansiamentu i ami Partikularmenti N ta atxa ma sertus kuzas pa pa artistas oji en dia sta mutu mas fasil du ki pa bo, pur izemplu, 17 anu atras. Sta mutu mas fasil pa kes pesoas gosi. Gosi grava é mas fasil, produzi un videoclipe é mas fasil, daí ate di grasa. Daí ta surji kel ideia ma kel kel joven ki sta na se kaza. ta odja o bo komu un fasilitador di se luta mas inda e dja disidi kanta oji el ta nunka bu resebe kel mensajen yo ga N sa ben kumesa kanta N kria traba nha primeru son ku bo bu ta atxa ma kela e e sa ta kre ranja un atalhu pa e txiga undi e kre txiga Ou sinplismenti é se manera di fuji di kualker lonba ki e podia ben tinha komu artistas. Ma nu sai ma artistas na Kabu Verdi ta luta pa ten un vizibilidadi minimu i ta dura txeu tenpu pa tenel. I sin, nha manu, dja N fla-u, primeru, ami N ka ta odja-l más fásil oji, N ta odja más feramentas. Oji bu ten mutu más feramentas pa bu faze-l. Nton é más fásil, N sa ta fala a nível di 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 trabadju, pamodi é un trabadju pa faze un testu parse-m 20 anu atrás é un testu ki bu ten ki faze gósi. Si bu panha un tema, agora sa ntende undi bu krê txiga, manu, ten más stúdiu, ten bu ten redi sosial, gósi nu ka meste TV pa nu sta live ku tudu algen, nu sta live, nu sta na kanal, bu sa ta ntende? Oracy. Ku ben ri fazi kuza ki talvez munti kanal el ku tudu produson ka konsigi fazi. Certo. Bu sa ta ntende? N ta ntende kuze ki bu kre fla, ma nha forma di pensa pa mi e inda mas difisil pamodi kuze kualidadi ki N kre. Ami pa N poi un son na rua kantu ki sta É ka más fásil. Ah, N pensa pamodi ki éra más fásil. Ta ben Joaquim, é ka éra más fásil tanbê. Joaquim tinha un kâmara. Joaquim benha ku un kâmara, ta fla nu faze un klipi. N ta spera-m. N ta lenbra un klipi ki nu faze, Piteu ku se mó ki nu ranja. N baba ku un galinha ki N furta na kaza. Nu agrelha. Nu agrelha, N ta spera ma nha mai ka soja. N furtaba el galinha. Nu agrelha pa nu bafa. Mi ku, N ka sabe, N ka sabe nomi ken ki faze klipi. Mi ku kel algen ki faze clip Nos dos nu faze clip Nu pega pessoas na kaminhu Nu kontra ku algen nu poi ba Clip sen sombra Ka meste nen ba lonji Sen sombra si ki bai Nu filma Dentu sol Oji nu ten ki oia ki ora ki nu ta filma Oji staba la mi ku Jeta arma Próximo vídeo Nu ten ki oia ora Nu ten ki fala Era sem sombra, tinha que ser na sol. Yo, thank you, man. Punchline King. Então, N ta atxa ma, ma oji há muito más opson. Mas ta dipende di kuzê ki bu krê. Ta dipende di kuzê ki bu krê. Si bu krê un klipi normal, mano, oji nu ten móvel. Bu sa ta ntende? Mas si bu krê entra na merkadu di di verdadi, si bu krê, e há un há un há un presu a volta. E mi, un algen txiga na mi i fla-m, N krê faze bu primeru son, nha primeru son ku mi. Só si e ta faze nha dia, mano. Ker dizer ma N ten algun valor pela pa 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 para pesoa, bu sa ta. Ago, ami N ten un risposta ki N ta da. Ki N ta ki N ta dadu, ki N ta spera pa ken ki sta Pamodi mi tanbe N ta pidi featurings Gosi li N tene un album di meu Dja N grava ku Gil, dja N grava ku Zeca, dja N grava ku Beto Beto N ka faze video, otu semana N ta feature video ku Zeca Dja N grava ku Djodje É artista ki ki a nível artístiku ou a nível di susesu ou di di trabadju es ten un pasu a frenti Di projeson Di projeson es sta un pasu a frenti I e da un featuring Ou e akredita tanbe, ou e odja algun kualidadi, ou e, sa ta ntende? Purki nau mi N akredita na otu? Ago mi N ta spera di es pa es fla-m si, sima nu bai mi ku Betu, N fla, Betu, si bu xinti bu kuza, el fla, Ya, e si N xinti, so N toka, el fla, N kre. Sa ta Nton, N ta, N ta, N ta, N ten ki ta ser mas real ku kel, ku kel próximu, N fla, Manu, N ta trabadja, manu, N trabadja un kuza dretu, manda-m odja li, manu, N ka xinti, manu, N xinti, nu fase. Bu sa ta ntende? N ka meste sabe kenha, N ka meste sabe di undi ki e ben, pamodi mi, pamodi dja N ten más ténpu ta trabadja, ka ta faze-m midjór. Ken sabe bu traze prósimu Michael Jackson ki da uau! Uau! É ka uau, é modi? Não é uau. Não, Michael Jackson é uau. Não, é Michael Jackson. É ka uau, é au. Chihuahua. Não, Michael Jackson, Chihuahua, que tarado. Irmão, é aquele você Grito de Chihuahua. Não acredita, ma, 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 ma nós tudo não deve. Uni, ah, será que não deve chamar atalho? Às vezes para pôr bem, eu penso, moça, terá gajo atalho e gajo que não atalho. Atalho, yeah. Gajo bem um fenômeno. Yeah. Louco. Yeah. Ah, oh, e não pode bem não alguém que nem que rap. Tranca folha que, que teve atalho. E ele é um fenômeno. No início, nós tudo não critica. E hoje tem um nível de respeito. Que, que quem é estilo de música preferido? Mas bu ten ki ta rispeta. Bu Nton kel kuza da talhu la é txeu subjetivu. Alvês bu pode bu pode da algen un buleia na karu ki é pô gasolina. Kela ka kontise ku mi. Não, é bom, né? Não, ka kontise, bu ta faze di propósitu. Não, el ta fala gasolina sta la na baxu ta bai. Justa ku 200 Jay, kuzê ki kuzê ki N ta persebe, ami N ta atxa sin ga ma ten más fasilidadi gósi. I kel-la ta rifleti tanbê tudu tudu kuza ki ki sima na revoluson industrial ki ten fasilidadis di produzi kuzas ku más kuantidadi, e ta surji kuzas ku más kuantidadi, ma ku munti bes, munti bes é ka é ka pamodi ma é sertu, ma senpri asi, ma munti bes é ku ménus kualidadi, bu sta ntende? Kuzê ki ta kontise? Rap éra más difísil fazeba, múzika, múzika éra, N obi un intrivista di Kino na RCV, el fla un múzika ma el ta lebaba 3 mês ta nsaia-l ku banda ti ki dia ki es ta entra stúdiu. Oji bu ka ta leba un dia si bu sta inspiradu pa faze múzika, bu sta ntende? Nton, kuzê ki ta kontise? Un bês pa fazeba, ki ta fazeba múzika éra artista, algen ki tinha paixon parti, algen ki algen ki tinha kel sonhu di ser artista, ki tinha talentu pa ser artista. Oji ken ki é artista? Munti bês algen ki ten fasilidadi. E pode ka, e ka ser, ka ten talentu, ma e ten stúdiu. E ten stúdiu, ku un poku di sforsu ta grava un múzika. I não não masa tanbê ki é ka tão krítiku, kel múzika é e ten públiku, bu sta ntende? Mano, ele N ta, N ta rispeta kel bu forma di pensa la. Ma mi ku mi gosi sai kontise kel kuza la. Mi ku Kumba nu ta entra studio Afro Cabo-Verdiano nu teve 4 mes kuazi li. Bu sa ta ntende? Ah, bo é artista, mano. Gosi li, gosi li N ten studio ku el. Kuzê ki N sa ta flaba nu sa kel son ku Beto N ten ki ta torna regraval pamodi Kumba fla no, no, bu ten ki torna poi kel kuza. Bu sa ntende? Nton é na kel sentidu la ki N ta N ta tanbe N ta N ta konkorda. Acho ki N ten ki ta Ki ta kel kuza di fasilidadi a nível di di ten más asesu, mas pa un kuza di kualidadi, pamodi bu ten kel lójika di kuantidadi ô di kualidadi ki Hélio fala-l na múzika. Bu sta ntende? Bu ten kel lójika di kuantidadi di kualidadi ki el fala-l nun otu kontestu, má ki nu pode i pô-l asin la. Si nu krê pa kuantidadi, si nu krê kualker kuza, boi, el fika más fásil, mas pa kualidadi, N ta kridita ma el fika más karu. Bu sa ta ntende? Nha pontu di vista. Talvez rapaz ki sta kinu ku rapaz podi falanu kel pontu la mas midjor. Ami N gosta el txeu entra studio ku Kumba pamodi kel kuza la é un dizafiu i produtu final é. Bu sa ta ntende? Mi, pur izemplu, N ta ba un studio sin fladu sta tudu fixi, N ka ta ba kaza kontenti ku es algen nau. Má kuzê kuzê? Abo abo é ka artista pamodi fasilidadi, bo é artista desdi kantu abo bo é artista pamodi bo é artista mano. Abo kantu kantu bu kumesa ka tinha beats, era beats di net, N ka sabe se ma mi beats di net, ka tinha stúdiu. Ami sima N fla-s kel dia, mi N ta gravaba na Nero. Nero é é un é un prugrama di burn CD, é di grava CD. Nton tinha un pista, bu ta poi beat, bu ta klika na mikrofoni pa grava, i ora ki múzika ta tirmina ka ten beat, ka ten vós, pamodi e ta bai tudu juntadu, bu sta ntende? Diskulpa N korta-bu, ma mi korta-u, mi ka pa fika barberu. Mi ku Blackstone, bu sabe mo ki nu ta gravaba? Era na kaseti, ken ki da fadja, uma ki era mi. Era kela. Kela era ma. Era kela. Pur izemplu, ten un frazi ki N odja na Instagram dias li, na un post, el fla ma ma múzika perde kualidadi kantu fans bira ta faze múzika, bira kre ser artista. Pamodi alvês bu ka ten kel bu ka ten kel paixon pa múzika, ma di tantu fasilidadi, bu ten beat dispunível, bu ten stúdiu dispunível, bu sabe ma ma letra. Di kualker letra, bu pode ka faze un letra izijenti, ma ten públiku pa kela. Nton abo ta pasa ser artista, ma ten artista di raiz, ten artista raiz Eliane, propi ki é di. Ser artista ô kanta riba beat? É kela pamo kela tanbe na na É nos forma, diferenti. na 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 sensu kumun tudu é artista. Na sensu kumun, un algen ki ta kanta riba beat ku Mário Lúcio é artista na pé di igualdadi, na sensu kumun. Na nha kabesa nau, pamo mi N ta intendi ma un algen Mário Lúcio é un algen ki ten é artista di raiz. Gil, artista raiz, y munti otus rappers ki N konxe, munti é artista raiz, ma ten uns ki sa kanta oji pamodi oji ten beat más fásil, ten stúdiu más fásil, nunka pensaba na se vida ser artista. Txiga kel belu dia ten stúdiu na kaza y ten dja ranja un bon mikrofoni ku bon kualidadi e bira artista, bu sa ntende? Nton e mi N ta atxa ma ma fasilidadi ki ma oji ten fasilidadi y kel fasilidadi traze más artista, traze más algen ta faze múzika. Pra já nu ta nu ta xa-m fala sensu kumun, artista di un forma jeral. Komu mi tanbe N ta uza kel termu pa N fla tudu algen artista, bu sta ntende? Má nu sabe, ten artista, ten algen ki é ka pamodi fasilidadi di oji ki el sta ser artista. É, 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 é pamodi ten algu di li déntu própi, na se korason, na se alma, na se entranhas ki ta pô-l xinti i ser artista, bu sta ntende? Ten algen ki mi N konxe fla, yo, mi nunka N pensa kantaba, má, yo, kredu, mas gósi N sta ta kanta. Ya, kul, nunka pensaba. Nton. El e ka ten sentimentu di artista. E pode diskubri, pode ser algen Pode ki kria. diskubri, pode, ya, pode kria, pode kria. I pode ten algen ki diskubri pamodi talentu é un kuza ki alvês nu ka ta nanse konsienti del. Ta ba ta bai, ta ba ta bai. Ma, manu, bu ten ki ten un sensibilidadi pa arti ki bu ta faze. Si nunka bu ten el, ok, ten algen ki pode faze múzika ka ten nun sensibilidadi pa múzika. Ka ten. E, ya, e ta faze pamodi ten fasilidadi di faze. Mi kila ki N ta atxa. Oji nu ten más fasilidadi, nu ten más algen ta faze-l, ma monti di algen ki ta faze-l é ka algen ki é raís en termus di xinti-l, bu sabe? Nton é más o ménus kila. El faze un opinion uma polémiku. Pessoal, rapidão, pá! Só pa komplimenta i pa nu pasa pa perguntas, Michael Jackson ten un son ki e kaba na fin, kuandu produson finda tinha munti instrumentu, pamodi es ta gravaba un bes, só ki es daba un kalaka. Ta ben más un instrumentu só pa kurre kel parti da kalaka. Ka tinha komu voltaba atrás sima nu ten kel fasilidadi oji. Ma pesoal, gosi gomi da atenson pa minis ki sta di kel otu ladu la só ta kontrola sena. No, li na kuza Li, ma li, li, na li, praia. ali. Ah, um ki mes famílias atrás, um ki mes Ya, minis sta di kel otu ladu di tela pa faze pergunta. Primeru pergunta é pa Gá. Gá no, Zei. Zeiji. Zeiji. Bom, som bom ku PCC pa quanto, Zeiji? Fora, mano, kel é. N ta agradese pa kel pergunta la, mano. Kel é di midjor kuza ki N obi oji, axu. PCC, mi é fã di PCC, você. El ten un stilu di kanta orijinal. É kel sena ki ki gaju sa ta flaba mi di mi ku ga. Kel stilu di en, é ka un stilu imitanti, é ka un stilu, você ntende? É un stilu di sel. Nton, son pa PCC, mi ku PCC seria un grandi onra. Axu ki pra já nu ta trata-l. Prósimu. Ele ta atxa. Mi ta sujeri tema. Ele ki ta ki ta pa ki ta Kuzê ki nhos ta atxa di un di un kriason di formason di rap? Rap. Di Mi Di rap, kontra. formason di rap. Ya, rap, rap ten new school, ten old school, ma mi ta preferi ser no school. No Pamodi school. rap é un, é un skola, é ka skola di paredis, bu ntende? Rap é skola di influências. Influências, ok. Ten ten un, un tempu ki rap sigi xis skolas. Ma, pur izénplu, ami N ka ta inxina algen a fala se sentimentu. Ami N ka, N ka, N ka ta inxina algen skrebe. Ami N ta, mi, nu másimu ki N ta faze é motiva algen i disperta-l kel di sel. Pamó, pra já, rap é ka, é ka, é ka, é ka un siénsia izata ô nen é ka un siénsia, é nen, pra já é ka siénsia, é un fórma di kumunika. Nton, é ka ten, é ka ten un, un fórma padron di faze-l. Padron, pamodi si no ta fla no, rap é kel-li. É kel-li ki munti nigga sa kai na eru, na tenta kria padron na rap, rap é kel-li. Ami, antis di rapper, ami, ami é livri, ami é ser umanu, ami ningen ka ta poi regras na kel ki N ta faze. Si kel ki N ta faze ka txoma rap, é txoma Eddie Yankee. Nton, ami N ka ten txeu nisisidadi di algen rotula kel ki N ta faze komu rap ô, ô komu hip hop ô, ami kel ki N ta faze é mi, Eddie Yankee. Nton, si é ka rap, é ka, é ka hip hop, Eddie Yankee. Nton, ora ki mi N ta ba inxina algen ser Eddie Yankee, Dja sa ser bo, é ka sa ser el. Ya. Na verdadi, kuze ki nu pode faze é, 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 é kria un ekosistema. Pra já, ekosistema ka ta depende só di artista, di ten un públiku i ki N ta fla sénpri kualifikadu i kel públiku, óra ki bu ten i, i fans, bu ten fans ki kualifikadu, bu ten artistas, bu ten DJs, bu ten produtoras di show, bu ten produtoras di eventu, dentu di, di kel ekosistema li, bu ta kaba ta kria e ta kria referências, para já é referências, stilo, e stilo ka quer dizer um forma di faze, stilo é um corrente, ya, kel, kel, kel tempo li artistas trabadja di kel forma li pamodi kel contexto, e rap ten txeu a ver ku contexto, bu ka pode ben gosi li flan ma mi n ten ki ta kanta e sima rapaz di São Vicente ou di, ou di povoação na Santo Antão, pamodi es ten ses contexto, ami di Somada mi n ten um contexto, ok, hoje nos é global. Ma na tudu globalidadi, bo ta fala global, ma bu riprizentason é lokal. Nton, senpri bu ta fala di un lugar pikinoti, bu pode projeta-l pa mundu, bu sta ntende? Nton, óra ki N ta ben inxina algen ô kria un skóla di formason di rap, N ta ben kria konseitus ki N ten na nha kabésa, N ta transforma-l. É dógma, pamodi é ka pa un mei izatu. Ningen ka ten verdadi absolutu. N ta panha nhas dógmas, N ta fla, Yo, kel-li ki é sértu, sigi si. Kuzê ki ta kontise? En vês di N kria un prósimu Oracy papá di bóla na rap, N ta ben kria un jerason di Daddy Yankee. Bu sta ntende? Un jerason di Daddy Yankee. Mi N ka krê pa ten un jerason di Daddy Yankee. Mi N krê pa ser algen, pa ten un jerason di pesoas livri ki ta pensa pa ses kabésa. Bu sta ntende? É más ô ménus si. É nos. Bali, bali, bali. É mesmu pergunta pa tudu rapaz. Mesmu pergunta, rapaz ta responde ku mesmu pergunta. Dja pode kria skóla di rap ô nau? Yo, mi é 100% kontra. Kuzê ku sa nxina-l? Ya. Bu sa fla-l, yo, rap é si, ma tudu kuza ki bu fla-l é un opinion individual ki é sô di bo. É kel kuza, bu sa ta kria un reproduson, bu fla kuza ki mi gana, si bu ta falaba li sin, N sa bira-l mi. Nton, agó, nu másimu ki mi N pode faze é óra ki mi N ten nha fidju i si nha fidju mostra algun interesi la, N ta ba inxina-l kuzê ki signifika un punchline, N ta ba da-l dika di mó ki el pode ten más alkansi di palavras ki é através di leitura i tal. Kel-li é un dika ki N pode da jeral, má ka pode ten un skóla pamodi ninhun di nos é ka profesor. Nos é tudu alunu i nu ta móre ta prende. Ti móre nu ta prende mó ki ta moredu. Nton, N ta atxa ma ka debe ten skóla di rap na ninhun sintidu. Já, Gaba bo. ba ta fala enquanto ta casa banho, uma na força. Já, bo. Yeah, é uma coisa bastante complexo, até complexo no que sentido? Que disciplina que nós ensinam, né? Uh, a mim tá acha ma, ma, ma não deve criar incentiva jovens a leitura, você entende? A, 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 a ler mesmo rimas, poesias, como nada que novo baixo de sol. Yeah, yeah. Não pode criar assim, você tá entende? Mas uh, não te aprende com, com outros e bate agora, mo que também nunca sei mo que ensinava alguém a rap. A mesmo aquele coisa na ensina história de rap, é uma coisa tão controverso na meu ponto de vista. Mas essa ensina tudo aquela coisa de África, Bambata, Jamaica, tudo aquele cena lá. Mas mim tá chama rap em definição. Yeah. Meu ponto de vista, se, se Cabo Verde, se América, se nós no povo América, Yeah. a nome povo América, escravos que vêm de costas da África, antes vá para América, Brasil e outros países, eles passam para Cabo Verde. Yeah. E finação é dele, finação é maior rap. Yeah. Meu ponto de vista, não dá um controverso, toque as bem que eles falam, é, que ali que para mim, rap, para mim, minha, minha nasce gome, coisa é rap. Eles cantam, rapaz. Demais. Mas eu não Minha vanilla que canta rap antes, Princesita que canta rap antes, que eles Mas que esqueci com ele é rap. E, e coisa que vem de nós. Agora, abre uma escola de rap. Yeah. Ministério da Educação. Professor. Bom, porque tem curso alternativo. Porque tem curso alternativo para já aquela que gasta, que gasta 70 perguntava ali em cima. Eu pode fazer, por exemplo, ah, oficina cri- de, de escrita criativa, por exemplo. Ok, vamos, também ali é que é que você vai ensinar alguém coisas que é de boa cabeça. Tem, ok, tem ciência de, de linguística que está falando, ok, ah, o, tem padrões já na, na, na forma de se escrever música que está falando, ok, yeah, escritas, logo tem ensinar alguém, é técnica, o pode ensinar alguém grava um som. Se aquela, é que se aquela que o quer falar. Por isso aquela que se Se pergunta aquela também. yeah, que brutal, falou. mano, brutal. Por isso aquela que Mas, se pergunta. Ok, ok, mas ele Uma hora que tem entra na beat, uma Yeah, hora que- li- livro tá ser específico, entra na beat, esse mas a tem de ser, nunca te ensinava, a gente entrava de beat, com senão é que te entrava assim, te entra, você entende? Agora, eu podia, eu podia falar assim, e formação com coisas relacionadas a rap, por exemplo, a música. estúdio, produz um, modo que tu produz, modo que tu usa um Fruit Loops ou um programa de produzir beats, modo que tu usa um e Adobe Audition, por exemplo, ou outros programas de gravação, que ela sim te ensina. Mas é que a rap que você ensina, você ensina ferramentas. Você entende? Rap é rap. Yeah, rap, rap, mano. Yeah. Zé pergunta para favor. Margavado, Margavado som já lança três sons sem bo. Vamos Me como fã, sinto falta. Vamos que lá. Aquele é quem que você vê que ele pergunta, né? Aquele é Hilton. Ailton. Hilton Baez. Ailton Baez. Ailton, bem bom desgraciado. viu? Aquela resposta, ele andou, ele canta mesmo na privado. Público, é Sim, para público. Talvez seja Sim. privado, eu vou falar, deixa Fica, privado. yeah. ouve, ouve, go, e é que rapaz que lança três sons ainda, rapaz é um som que lança, corrente ladrão, aquele outro só passa ainda. Eu toma grande cuidado, rapaz. Corrente ladrão. Corrente ladrão, aquele outro que você também Maria, cena forte também já já, você ainda aproveita para me faturar alguém para seguir cena lá, dia 18, Malgravar, você tá lança Maria. Mano, Malgravar é família, mim seria tudo de Malgravar, Malgravar seria tudo de mim. A minha diga e cofundador de Malgravar, você mim com mais um X, no junta, não faz aquela cena lá, não te leva aquela cena lá para a vida toda. Então sempre que me ensina em processo de criação, Malgravar, você dentro daquele processo de criação tudo, ainda agora se nem sabe falar com o Cris, pensei numa série de fé, marca com ele, me fala, mas você tá bem, no contra ele, se não troca aquela ideia rápido, me pergunta ele de cena, de coisas de lançamento, como é que você tá bem, você. Nu tene planu pa nu ben reorganiza pa nu lansa un EP di Malgravadu en jeral, undi ki nu ta ben mi, James, Titi, Guevara, Ja, like all times, bu sa txeka. Nton pa ser más klaru, bu ka sai di Malgravadu son. Kredu, undi mo? Top, Ka ta top. Kela, konsigi. kela ki es Ka ka ta fla. fla. Ka ka Gosi ta nu fladu. nu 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 sai di Oracy, nu ben li pa Rap Kriolu Frases, ten perguntas li ki pa responde pa ken ke pergunta. Pergunta pa Ed Yong. Pa difini líricas di SOS, não ta apenas palavras. Yeah. Ken ki ken ki skrebe kel. Pa Serginho. Yeah, SOS é, é mi n'ta odja-l di duas forma. Mi n'ta odja-l liricista y n'ta odja un algen mi, mi, minimalista na skrebe, ou seja, skrebe simples tanbe. El ta konsigi faze tudu dos. Oji SOS sta ma, sta más múziku ki própriu rapper y kel-la é un vantajen pa el pamodi e, e, e ka limita. E ka limita pamodi el senpri foi di kes rapaz más fokadu na skrita ki N konxe. El ta skrebe rei di ben, ka di gósi, désdi kantu staba na Bulívia. Nton, oji, mi N ta odja-l kómu liricista na kel, na kel piriúdu di ben di di Bulívia, ben di Bulívia i ti na últimus lansamentu, es ser más minimalista, ô seja, skritas más sinplis, mas nãu ménus fórti. Kontinua ser fórti. Simplesmenti é un otu forma di skrita. Oji é sta más más diretu, mas se mensajen kontinua ser forti. Pur izénplu, últimu lansamentu di SOS, brutal. Nu komenta li nsi na na live tanbê, nu staba li djuntu ku el. Manu, jiganti pamodi gaju dja txiga na un pontu ki dja bira múziku a sériu, sa ta kanta, sa ta intende di múzika i el é un el é un kazu di susésu. Pamodi N ta lenbra kel-li N ka sabe si N pode partilha li nsi, má é ben di Bulívia, e ba faze klipi ku rapaz, rapaz kobra-l 150 kontu, munti dinheru pa klipi. Kel dinheru ki el ta invisti pa el paga rapaz na klipi, el manda Merka ben se ekipamentus. Oji el tene se enpreza, el ta faze se klipi, el ta grava se son, el ten ses rapaz djuntu ku el i el é brutal. Ese é un vensedor. Ya, el é vensedor, el é el é izénplu di di kel ki é hustle hard propi, bu sabe? Hustler, o ten ki ta hustler. Bu ta kontrola un pergunta na na Oracy, djobe la na kaxa di pergunta. Nos Pergunteru. perguntas. Só só aproveita mais coisa. Pa nhos saber também. Yeah. Kal ki nhos ta atxa mais ou menos me oh, me responsabilidade social di un rapper, você entende? Ou um rapper pode ser ta canta só pa canta, né? Ou ele tem uma responsabilidade pe tipo pe presta um conta pa sociedade, você entende? Bro, anti rapaz responde, bom, rapaz sem mexer em resposta para aquele na língua, você, não sei. Então, mano, esse responsabilidade, então começa a flow de idade, você entende? Idade, maturidade de alguém, você entende? De rappers. Yeah, tipo, amigo gosta ali, e começa a canta, gosta ali, você entende? Com certeza nunca tem aquela mentalidade lá, você entende? Nunca tem aquela mentalidade, não, rapper, yeah, tem que tá fazer um coisa para mudar a sociedade, tipo um sol dentro do ovo, você entende? É um coisa para motivar alguém a fazer para que lá, você entende? E gosta de tudo coisa que tá faz, tá fazer para que lá, você entende? Mas tipo, sem julgar ninguém. É, porque você também força um alguém a ganhar aquela maturidade lá, não, você entende? E muitos rappers que têm aquela maturidade lá na praia, você entende? E aquela é uma cena que ao longo do tempo, você tá ganhando, você tá é mais claro, você entende? Cena, visão tá tipo que tá sendo embaçado, você tá é realmente o que você crê, você entende? Você tá tipo, tá chegando naquele ponto lá. Yo, mi, mi, a mim tem muita opinião que também, também, às vezes nunca tá querendo nem pôr em público, pamodi às vezes é polêmico e, e principalmente a hora que eu tenho pouco tempo de explica, você entende? A mim tá acha aquele, aquele tipo de pergunta ali é interessante, pamodi já fazer o show, mas a mim tem uma resposta para já é nova para aquela coisa ali. Essa pensa, mas um rapper tá bici casaco de rapper e tá ganha responsabilidade social. Um, um ser humano normal. Mano, bu começa tem casaco de rapper, começa a ser rapper por ter responsabilidade social. Que ele é uma coisa inerente a ser humano, mano. A hora que bu pensa, mas rapper tem uma responsabilidade social, só como ele é rapper, você traz a cabeça de fora, né? Que rapper, então nunca tem importa com aquele com aquele yeah. cena ali para morrer, que ele é rapper tem que ter importa. Ok, a bom como rapper, tá depende do que você defende, de linha que você deixa alguém com chama ué. Se você é um rapper que não que não música fala, que tem importa com aquela, Buka ta inporta, simplesmenti ningen tanbe ka ta ben obrigau, ma se responsabilidadi susial é ka un tarefa, é ka un kazaku pa rapper, é pa tudu algen. Tudu algen, abo komu xefi di familia bu ten ki ten responsabilidadi susial, abo komu prufesor, abo komu alunu, abo komu ajenti di ativismu susial, tudu algen ten. É ka un kazaku so di rapper. Nton kel-la ki N ta fla, óra ki bu ta tra, bu ta faze kel kiston li, bu kre fla ma rapper ten más responsabilidadi susial ki bo. É ka verdadi. Talvez es ta fla kela komu rap dja e ten mas konhisimentu i e ta ampla vizon di kela kes ke fla-u. Ya ma kan rapper é É sima personajen. kel kuza kes ta fla, por exemplo, bo bo ka ten responsabilidadi ma bo é un exemplo. Ya. O ku faze kela ta motiva otu algen faze. Ok. Não, ma kel é un diskulpa, un diskulpa ki nu ta kria pa mi komu un pesoa normal di sosiedadi pa N ka ten ki faze kel mesmu kuza ki nos dos nu devia faze Ya, igual. ya. Ya. Entende? Djogar responde? Ya, pode kontinua. Agora Loma gosi bu vez un responde kela também. Não, é sim. Acho que o rapaz ah, bem com nós a ideia que está fazendo pensa, está fazendo reflete. Ah, coisa que Leon fala ali é, é, é mesmo forte, coisa que irmão ali fala, ah, tudo é verdade, nenhum categoria é verdade. Ah, acho que a questão é rap em si. Pamodi rap toka es fla ma nase na na 70 i kili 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 kila e nase di un revoluson sugundu kel stória bu sa ta ntende nton rapper ta modi ki N pode fla-u ta kal ki é midjor palavra não intituladu Ta asumi. não não kel tag modi ki ta fladu. Ok, ta rotuladu di revoluson, di un múzika di revoluson. Kel-li é un rótulu ki rap ten. Bu sa ta ntende? Mas ami tanbe N ta konkorda ma antis di ser un rapper bu sa ta fala di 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 pesoas, bu sa fala di ser umanu. Bu sa ta ntende? Bo ka pode iziji un algen ki ta leba un vida di tráfiku di whatever ki ta kurti kanta rap, ma el ten responsabilidadi sosial. Bu sa ta ntende? Ki bai, irmon? Nu ka pode iziji kel-la di ningen. Acho ki nu ka pode iziji. Ami, pur izénplu, N ta kridita ma N ten un responsabilidadi sosial nau pur ser un rapper. N ta atxa ma rap e ta da-l más forsa. Sem um veículo. Então, bu tem um José Luís Vaz e Patas que é dito mo mi que tem responsabilidade. Esse é que é rap. Bu tem um safim de toda hora. Ora será? Rapaz, então quer dizer, mas rapaz, é pa... Agora, ao mesmo tempo, não tá achando um músico, não só rapper, um músico, um artista. Sosiedadi ta obi-l. El ten un forsa sobri sosiedadi. El ten sigidoris. Só si si uza kel forsa pa un ladu puzitivu, nu ten un mundu midjór. Pamodi txeu vês ser umanu gosta di kunpra sonhus. Nu sta ta fala di rap. Nu bai na 99 pur sentu di kriolus ki ta obi rap, kabuverdianus ki ta obi rap amerikanu, bu pergunta-l kal ki es ta ntende. Nada ka ta ntende kuazi. Nen tudu algen, diskulpa. Ma es é ídulu. Kel beat ki ta panha-l, kel beat. E músika é alma, pamodi ten músika ki N ka ta ntende ki ta panha-m. Pa tudu Kel é um panha-m. fenómeno. Kel é Cesária pasa na China e Japão. Chinês ka sa intendeba nada, mas labanta es bate palma. Mas ten un kazu partikular na kazu di Cesária. Cesária el leba un kuza ki é típiku di un país diskonhesidu pa mundu. El leba, el leba ritmu di Kabu Verdi, el leba ritmu di morna, koladera. Ma rap ka ta leba txeu kuza pamodi kel ritmu di rap dja izisti na mundu. Nton língua ka ta txiga la. Pra já é kel língua ki ta, ki ta, ki leba Cesária kel, ok, N sta ben da más un opinion polémiku li nsin, nhos diskulpa-m, ma N ta akredita, N ta akredita, N ta akredita, N ta akredita ma ma é ka língua ki leba Cesária la, ma é ritmu di Kabu Verdi, sonoridadis. Pamodi ten kuza ki algen ta kurti si kre ke ritmu ka meste ntende-l i el ta pasa enerjia. Agora, si Cesária bai la Japon, imajina ami N ba faze slam na Japon, se ka pamodi nha enerjia ki N ta poi na korpu, se so palavra ki N faze, se ke retu si, Na rádiu, na ka rádiu. izisti pa la fora, ka izisti, ningen ka ta xinti-l yo, pamodi nha lingua ka ta txiga la. Nton, ten otu, otu i feramentas, nha korpu, o si ten melodia, sonoridadi di país, kel-la ki ta riprizenta país, e kel-la ki leba Cesária Alemanha. Na nha opinion tanbe ka nada. Kel la ka ser artista. Irmon, só fla un kuza. Na uns 3 anu atras, 3 anu atras na anu ou 3, N stive ku un delegason di Kanadá. Obrigadu Augusto Veiga, ki é un algen ki ta suporta-m txeu, komu amigu, komu múziku, komu tudu. Nton, kel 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 delegason, un di es, es ten 19 festival ki es ta manage. Nton, nha ideia éra Lebaba nha produtu la. N panha kel pesoa, N ba pô-l oi nha banda. El fla-m, Fixi. El fla, Yo, ma mi si N kre rap. Ami di Kanadá, N ta disti Merka. Agó, rap kriolu. Sonoridadis. Kel-la ki, si bu rapara, mi mi fika ta poi instrumentus. Ya, ferinhu, gaita. Foi di la ki ben, kel-la ki Ano, acho ki txiga un mumentu, non obrigatoriedadi, pamodi nu ka pode tra algen liberdadi na se arti, si el é kel boom bap ki el ta kurti, mano, ningen ka ten ka ten direitu di fla-l pa el muda-l, debe sujeri-l. Dja txiga ora di nu traze rap kriolu, pamodi nu ten un rap amerikanizadu ku vos kriolu sabi. Kela ki nu ten. Inda nu ka tene un rap kriolu ki nu ta inda ningen ka splora la o mas dja tentadu txeu algen tenta mi é ka primeru rapaz dja fazel sen mai ma axu ki ki un di kes dizafiu ki mi nta karega na nha novu album é traze un sena ki toki nha avó obi ta fla ei nha sa kuzê ki sa tokan na na pur izemplu na na son kel son mi ku mi ku Grace nta lembra na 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 master. Mi ku algen ki sta faze master, el fla, Nau, nau. I nha grandi brother, ki N ten grandi ruspetu pa el, el fla, Nau, nau, kel, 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 kel kavakinhu é pa dixi. Ma nau, nau, kel é nha múzika, pa subi. Nu ri, na fin el txoma el pa fora, bu tinha razon. N fla, Mi N gosta di kes géra la déntu stúdiu, pamodi na, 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 na propaganda dja tinha ma sta la di baxu. El ri-m, kel li fla, Nau, nau, N fla, N ta rispeta-u, N sabe ma bu konxe padrãu, ma kel-li ka ten padrãu, subi un kavakinhu. Nton, kel kavakinhu. E ta toka nha bisavó, ken ki fala, el é ka ta ntende kuzê ki panha-l, panha-l un kuza di se stilu di múzika. El é ki, el é ki nu ta kumesa, ki nu pode luta pa nu traze rap kriolu na afro-kabuverdianu. Bu tene un gaita la ta eh eh eh. Ya, pa investiga kel kel beat merkanu, tudu kel pum, N txoma, ami N fla, N fla DJ Elvis, mano, mi N kre rap ku funaná. Mi oji N ta kre sunha nha beats Oji N ta kre sunha nha beats Nen tudu, un sol é ka mi ta sunha Bu sa ta ntende? Ma maioria nha beat N ta sunha N ta bai O beatmaker ta tene N ta xinti N ta ba xinta ku DJ ku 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 Ivan Ivan Almeida N ta fla Ivan, no kabuverdianizal li Ivan é un maestru Senpri nu ta sai ku algu diferenti Bu sa ta ntende? Nton acho ki ki txiga un momentu Di nu tenta, di nu tenta, nha pontu di vista, ka ker dizer ma di nu tenta traze o rap kriolu, o rap kabuverdianu, sa ta ntende? Kel-la ki ta pô-nu, acho ki kel-la ki ta leva-nu palkus internasional, pamodi kanta na kriolu é sima ben, ben ku rap xinês ben pô-nu gosi li, nu ka ta toma, merkanu nu ta toma ma kel padron ki Ok, fika. ok, bu sa ta fala mas di un pekuliaridadi mas kabuverdianu na kel-la, sertu? N ten mas un pergunta ki é pa pa jeral. Nu ta bai na kel orden li, ok? Rap é konxidu komu un jénru muzikal ki ta ataka txeu pulítika, sértu? É até klixé. Má, ser rapper i sta ativu na sosiedadi, ta preokupa ku el, ta da dikas di mudansa, ta riklama di kuzas ki meste muda, isu ka é pulítika? Sá sobre un kuza, konkista mudjer é pulítika. Bu sabe kuzê ki Paulo Freire fla? Prubléma ka sta na barudju di opresoris, el sta na silénsiu di oprimidu. Nu ten un sosiedadi ki é siginti, Ami N ka ta vota, ami N ka ta. Bo é livri, ma toki bu ka vota, bo mê bu ka vota. Ka ten direitu a Bo kestiona ka nada. vota, bo bu pô-l la. Bo pensa ô ka apoia. Bu sta ta ntende kuzê ki N krê fla-u? Há dias li. Fidja di Amilcar Cabral, é nha opinion, Iva Cabral fla, Dja txiga ora di para rap i nu entra na pulitika. Si nu interpretal, el ka sta fla pa nu para rap. Bu sa ta ntende? Pa nu para so di fla i faze. Bu sa ta ntende? É kela ki é nha interpretason di kuzê ki el sa ta fla. Bu sa ta ntende? Faze, há tempos atrás, alguns anos antes rap staba di kel forma li, bu tinha kantu. Zeca nha Renaldo bu tinha N rapaz ki música era di intervenson ke ka rap bu sa ta ntende ago nu ta bai ku kel kuza di rap ser revoluson rap ta odjadu komu música i rap ten un vantaji di bu ta fla txeu kuzas bu ta dizenvolve un testu não son toki bu bai pa pulitika ta bai forti ami nha pontu di vista N ta akredita ma tudu jovens não rap. Debe pensa na entra na pulítika. Entra na pulítika ka kria partidu ku kuza nau. N ta atxa ma nen ke entra na pulítika, e ten noson ma es sta dentu di pulítika. Sta, entra, dja bu konpul, bu sta dentu pulítika tropa, bo ki sta oji, bu sta. Você tá entende? É que só não vai na Facebook, pá, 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 é que só não... A nós, nós é parte, nós que tá fazendo som. O povo também já é. Você entende? Acho que, meu ponto de vista, não tá chamando de chega a hora de juventude começa a entender, mas não, não tem uma voz, mas não voz tem uma força. Você entende? E então, rap music, um rapper que tem que cantar política. Um rapper que tem que cantar política. Rap é música, rap é alma. Se um gajo gosta de cantar love, man. Se um, um político tem que love. Você entende? Se um, go- se, se, se um gajo ah, ah, gosta de canta sobre paz, Foi canta gajo paz. imenso de pergunta. Você entende? Se um gajo que canta. Então, me tá uma, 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 uma sociedade deve tentar entender que lá. Agora, acho que coisa que tá passa. A mim pessoalmente, ah, não gosto de divaga sobre diferentes temas, conforme coisas que se circulam, conforme coisas que se está apanhando, você tá entende? Mim Não tem N temas que não divaga sobre ele. Não gosta de divaga sobre política, tchau. Não gosta, não tá sentindo, não gosta de dar opinião, mas com um ponto de vista, chão fazer a parte de quem exige. Nunca por isso tá saindo na rua, tá bota e casca de drops na chão de gafla calça xuxu. Mim tem que limpa. Você tá entendendo? A mim coisa que que toma quem entra, quem quem entra tchau tá fala que escusa lá. Ok, mim se cria meu projeto, você bem previne jovens de consumo e também sabem exige. Você tá entendendo? Tem um outro ponto lá assim aqui. Alguns rappers ou pode ser que tem um rapper que conhecido que bem que que que, ele, que fala sobre política dele força. Depois a sociedade tem exigido, mas tem que estar falando mais. E que as outras letras que tem é que por canta dele mais. Você tá entendendo? Ok. Aquilo aqui é ponto de vista sobre aquele livro. Certo, obrigado. Zeidi. Mano, sobre aquela questão de política ali, champanhe de onde que cá para lá. Yeah, vai ter muito rapaz que começa a canta, nem que, nem que rappers, nem que cabo verdiano, você começa naquele lado, te ataca sistema, te ataca sistema. A boa agora se ele soube para, ataca sistema, sociedade, já aquele sociedade que está breve, já começa, ele começa a te critico. Não, vou já comprou. eu vendo, eu A boa vendo, já eu vende, você entende? Que ele então, que ele, que ele é um cena complexo, fudido, você. A minha ponto de vista nunca, nunca me vai para aquele lado, lá, tchau, critica rap, cri- critica Estado, você entende? Mas, tipo, se aquele que, aquele que me ainda faz, na minha, na minha maneira de fazer, que é um sol, tenta trazer alguém aquele sol dentro dele, tenta levantar a autoestima, você entende? Se aquele é que a política, então tenta melhorar a vida, você entende? Na prática própria, que é aquele que políticos te promete que te fazer, se aquele é que a política, não consigo dizer que é política. Top. Jogar tudo coisa que o Diego falava. Yeah. Erian, não seja breve, uma hora se tem uma pergunta preparada. Também lá com para- brevidade, também com brevidade. Polêmica, bem resposta de polêmica. Yeah. Não, um gajo chama Correio José, ele foi para ligar o vídeo, mas também calar na boca. Não queria ouvir o que queria falar, mas. Ok. Mas logo, logo, logo depois Mas que ok. não- E tem uma coisa que não me se desmistifica ali em cima. Nha mano, politi distancia a política de partido e entende uma política é opinião. É que, é que, que tem num, que tem nada, ou seja, tem a ver, mas é que é limitado a estruturas de governação de um país ou a partidos. Não desmistifica aquela política, está longe de partido. Poli política acima no conche hoje, e surge na Grécia, num lugar mora no silêncio, é da praças, pessoas se discutem vários assuntos. Então a bola lá na, lá na barbaria, como o barbeiro no tracabelo, tá fala de assunto que for, que que tem que ser necessariamente assuntos de governo, de sistema, ou etc. É política, mano. Política é bobo discute ah, e coisas que têm importância ou que têm influência na boa sociedade. O racista fazer política, a hora que será se frente, tá fala com o rapaz de seu projeto, se frente toda hora junto com os seus rapazes. JP nessa música tá fazer política, mas é que quer dizer uma crítica, coisa que se tá passa, ou da opinião de boa sociedade, mo, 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 mo tá fazer o ser ligado, ah, ou seja, naquele política ligada a partido e, e sistema de governação. Não. Rapper tá fazer política, a hora que traz sua opinião sobre a sociedade. Eu começo a crítica vai ser política. Aquilo já é política. Aquilo é política. Então, você que não te entende, jovens, não tem que ter interesse para política, para modo, coisa que te acontece, escreve no que interessa para política, escreve nunca sabe uma política, é jovens juntaram a fala de um assunto. Escreve para não saber uma política, é nós que tenta resolver nosso problema na nossa comunidade. Escreve para não saber que ela, para não desinteressa, por isso que política às vezes é, é, é um circo. Na, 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 na Roma, César falou, interessa pão com circo. Pon pa farta-s i sirku pa distrai-s. Nton, es ta pô-nu distraídu i ku algun kumida na bariga, alvês sen nada tanbê, pô na Kau Verdi ten txeu di kel-la. Enkuantu es ta faze di ses, enkuantu es ta faze kel ki ta inporta, ki bo bu sta distraídu ku kes palhaçada ki es ta faze la na, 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 la di riba na, na, na asenbleias i na parlamentus. Abo sta ri di ses komédia, ma tras di ses komédia ten otu kuza ki es ta faze, es ta distraiu ku kel-la. Nton, li inportanti, rap ô, ô morna, ô bo só ku ta faze bu poezia, ô bo só la na kaza, bo só ku bus amigus. Pulítika é inportanti, mas intende ma li nsi nu sta fala di pulítika, mas é ka pulítika ligadu a partidus pulítiku, nen pulítika ligadu a sistema di guvernason. Nton é kela, si es fla-u pa ka interesa pa pulítika, bo komu rapper, nha manu, ntende ma es ta fla-u pa ka involve ku partidus pulítiku, pa ka involve ku kel pulítika ki es ta kria di sistema guvernason. Mas opinion, manu, da, sima Gá fla, i rap é livri, ningen ka ta ben poi padron na kuzê ki bu ta kanta. Si bu kre kanta amor, filisidadi, kanta. Pamodi ten kuza, nu ta kanta rap, nos ki é rapper nu ta kre kanta rap ti dipôs, ti dipôs ki nu ka sta li más. Má si rap é sô pa kritika pra já, óra ki nu txiga na kel stadu di perfeison ki nu sta la na séu, será ki rap é úniku múzika ki sta na séu pamodi el é sô pa kritika? Óra ki nu ka ten nada kritika más, el dizaparese? Sô un pergunta ki N lansa la. Ten un pontu ki N kre fala li sin. É siginti, bu sa ta Nha povu, txeu rispetu, ma tudu algen sa djobe líder, ningen ka kre more no, bai abo bu more. Nau, i kara podri, ami N ta fla-u kila pamodi ami N ta kontinua ta faze pulítika, N ten N kes flaus la, krítika susial, N ta kontinua, N ta N ta xinti, N gosta di spresa mo ki N ta xinti, mas kila é un kuza pesoal di mi, bu sa ta ntende? Mas u ki é más fudidu é u siginti. Tudu N ta lansa un son di kel-la, es ta manda-m so na privadu. Es ka ta partilha pa es fla nau. É tipu da ku pedra sukundi mô. Nu meste sai da kara nos tudu, pesoal. É ka so rappers nau, bu sa ta ntende? Ami N ta kontinua ta faze-l, N ta xinti kel-la. N ta, N ta, N ta kridita ma é mi un di nhas obrigason. Ma óras di tudu bês ki N lansa, lansa Waterforce, lansa tudu kel-la, mô mensaji na privadu ta txobe. Ma ami N ka ta oja-s ta partilha la, ta fla la di riba. Nau tudu algen. N sabe kes ki ta senpri ta kuza. Bu sa ta oja? Nton, pesoal ta pidi-u pa faze un kuza ki es ka ta faze. Bu sa ta ntende? Kel-la ki é más stranhu di kel séna li. Gá, si N faze un pergunta antis nu sai di kel téma li. Bu dja faze xis múzika ta da pulítiku otxa so rixa. Bo bu ka ten medu di kazu es pô-u barera na. Barera? Abo, faze, bu ka ten, ten algen ki fla-m si, bu ka ten medu pa es fitxa-u pórta. Só se pa abri, mas fitxadu ki se Mas fitxadu ki se mori, eu vou beton. Abo, Sei que esse porquê ainda puro só se fitxadu, re fitxadu ka existe. Só recorda, mas não sabe fitxadu. Top, top. Vocês entendem? Ok. E tem um coisa, não te respeita tudo isso. Pa bu ser un pulítiku na Kabu Verdi, bu entra, bu ten ki ten balls. É ka pa ken ki kre nau. Ok, É ka ok. pa ken ki kre. Eh, ten un pergunta ki Oracy sa ben lé gosi, li é di Sasá, né? Ya, Sasá, Lê la. Jason. Odja nhos 4 na mesa, sabi si, pamodi ki un di nhos ka ta pensa pa sai un son di mesa li? Ah, da un freestyle asin, un rima, bu koi? Ya. Rapaz. Yo, ami, ami único pendente no cima, rapaz, sai nativa demais. Mi, mi que sai da mulher. Coisas pendentes. Dal, dal lá. Monstru lirical, flows é biblical, shows é divinal, bros kre imital, otus kre limital, mos ka ten igual, lomba é un animal fenomenal, N bai di kuspi lumi pa água. Pa kurason ta txora lágua. Mi sou un izérsitu armadu ti denti. N ten un bonba atómika guardadu na menti. N ka ten bifi ku rappers, ma sa kuza pendenti. Nha bifi é ku sistema, nha forsa é suprema. Na alta velosidadi pa es negas li ta rema. Negas é sen tema, krizi di ideia. Entra na stúdiu é kukumba, bu ta pensa vudu ô makumba. Afrikanu ku orgulhu ta toka-s matumba. Mi ke da lonba. Piti na biti, pititi na biti, divora i fora, bu kre ben konpiti? Pusta, mi nta duspi nun piti, buska na e jogu mi fera, renkarnason di pantera, avias nguli un biblateka, N ben di fundu di posu, oji topu e poku, sen bibida ma rumas es moku, Manda lá, manda lá. Top, top. Mãe, mãe. Quebra tudo coisa. Eu fla H. Um fla H. Não, ka será aquele Não, não, não entra. Era un mai i tres fidju detadu riba di un kolxon, rizultadu di un amor ki atravesa sékulus pe na txon. Entri pon, bolaxa i kopu leti, nha mai ta pilota fogon. Mamá, bu merese un koroa di pratu pa tudu arros ki bu modja-m. Ahn, rialmenti ntende es trexu pa ka konfundi sonhu ku anbison. N ka sa ben spera ventus di oportunidadi muda nha vela direson. N tene un pedreru inkansável di nomi sforsu ta trabadja na nha garganton. Diferensa ki mi N ta kanta rap i bu dexa. I bo dexa-l ki kantau ti últimu son. Inspirason é nha inimigu, sénpri N ta manda un tema pa pirsigi-l. E faze djisa di janeru a janeru, ta djobe un pórta pa abri-l. Ku fokus, tonbus, mi N kre tra fóra sô relíkias inkontradu na skonbrus. Sô un artista pa kontinua ta suri ku mundu ta spludi na onbrus. Li ki N diskubri ma midjór é kel ki salva más númeru di obidus i ma tudu txon pode torna palku si nha pasu for más distimidu. Ei, mos, bu ka ta pasa fómi su pega taléntu rixu. Nha língua é atalhu pa lua, faze-m livita ku más un gritu. Niggas kre vive nha vida ta mendiga kel ki N konkista Ta rima nhas rimas na tenta imita nha skrita Ta fala kel ki N fala na tenta txiga undi N txiga Ma konsigi nhas pegadas bu ta para undi N livita Ya kes niggas é so komédia sen mídia Sa perde piada na iluzon di ten koroa Falsus reis ta uza tiara Artista oportunista, arti di oportunismu Pergunta kes liricista ken ki é pai di liricismu Pode skreve kel ki N fla ma tenta lé kel ki N pensa Tenta faze kel ki N faze bu ta para undi N kumesa N ten intenson na nhas falas, direson na nhas baras N ka ta gasta munison, ten senpri alvu pa nhas balas Mi N foi di selva nu ben faze safari Kel é Rambo in the jungle, mi é Cassius Clay na Zaire I pa kes niggas sen vizon nu skreve punchlines en braille Formadu pa strela nos é galáxia Detroit kabuverdianu AK Via Láctea 11111 la gran família 2 a 5 máfia Djuntu des inísiu nu buska bazi antis di topu Topu sen bazi é prisipísiu Sen presa nen prison nu kontraria ses previzon Ma sen trai nos prinsípius nu ntrega di korason I ku sintidu di mison nu onra nos konprimisu Mi é forsa i sen forsa ses movimentu ta move lentu Pur isu N ka ta sigi ses movimentu N ta movimenta un segimentu Más ki rap Kel é Detroit kabuverdianu, kel é K-pop terra, kel é rock marsianu. Sinkanu sen lansa ma ningen ka superanu, so nu para djogu kaba sen ningen pa suplentanu. Pur isu fla niggas ma nunka N para, N teni rap na nha mon inda é sta prezu na nhas garas. N faze akapela kantu beat ka aguenta pezu di nhas baras. JP manda un. Es inxina-u ma nu ta prende ku nos éru, má si bu era, é es ki ta julga-u primeru. Es inxina-u ma nun dinheru ka ta da-u filisidadi, nton es gosta di ser tristi, es ten dinheru avontadi. Na bu igreja, es inxina-u po dizapega. Dizapega di kuzê si bu ka ten nen di apega? I diploma ki bu ten é ma djo sta formatadu i dentu kel kaxa ki es prende-u es po xinti superdotadu. Áfrika é bersu, Europa i Merka é kama, i sonhu di nos tudu é apenas sai di lama. Skravus di oji en dia tudu ten saláriu mínimu e inkara dizinpregu. Su ka dansa na ses ritmu. Es inxina-u pensa poku i obedese. Bu ka ten kel ki bu kre, i sin kel ki es oferese. Má é iróniku, sta nun situason asi, nu sta na ladu di Kain ki mata Abel. Dja si. Agó imajina si nu blokia tudu vias, veias di sidadi sen transporti pa sis dia, sen pui lumi na otokaru, má tanbê sen dana patrimóniu. Má pa nu ten pas nu ten ki purga kes dimóniu. Agó fla-m si sta dispostu a paraliza kou ti ke funsiona di nos gostu. Sen medu represalia. Dja skesi letra ma diskontra mi nsta na area. Pessoal, é si, é si. Acho que nu sabe a nível di, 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 di talento na nos terra, mano, ah, é, é um kuza mesmo, mesmo a sério, bu sa ta. Agora, mi ku Zé G hoje nu lança um, um challenge. Nu sta ben lansa, nu kantu algen ki nu tene la si? 214. 200 acabou kantu tem? Dja da baxu. Ah, então kuza ki nu sem faze, kantu ki tem? Net, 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 Ok, ok, ok. Mesmo. Então nu sta ben lansa kel challenge li pa tudu algen, pessoal. Bo ki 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 ki, ki xinti kel som um sol dentu bo. Nu kre pa nu ben korda tudu algen ku um sol. Kel challenge é seguinte, bu ta panha kel som um sol Bu ta pô-l ta toka, pode ser nun eskuridon, nun lugar skuru, i bu ta kria un lus. Pode ser di vela ô di móvel. Kel lus pode ser di vela, pode ser di móvel, pode ser di fós. i bu ta identifika-nu i bu ta identifika tudu algen, Zé Dji mal gravadu son, Gara Lomba, i bu ta identifika tudu algen ki bu kre odja-s ku lus, ô un algen spesial ki bu kre da un lus. N ta spera ma nhos intende. Si ten pergunta nhos fla-nu. Dja nu lansa kel challenge oji di tardi. Nu ta konta ku nhos, pessoal. Yoga, só pa só pa não um fala, não fala só mas fala yoga. Aliás, não sabe um live também que tem nem dois dias. Não sabe falava de coisa de uma metáfora que um um senhor nem trabalho fala. Ele fala ma ma conhecimento é maior luz. E te aplica perfeitamente naquela ideia de luz ali, né? Ele fala que tem uma vela aceso, você a praia inteira que é luz, você mantém com luz também. Bu ta partilha lus pa praia interu. Imajina tudu algen na praia ten un lus ki sai di bu vela, ma bu vela, bu lus ka sa kaba nau. Bu vela pode kaba, ma bu lus sta la, bu lumi sta la, bu sta ntende? Nton, ya man, kel ideia di partilha lus é brutal, man. Nton. Nton, nu bai, nu bai, nu kumesa partilha lus, nu kumesa partilha lus, nu korda tudu pesoal ku lus. Mó ki bai, irmon? Nau, bo sta li, bo sta senpri li. Mano, tá, mano. Qual é a função do campeão? Tranquilo. Mano, nossa. Tudo bom? Nhaco. Então, tudo ok? Lomba. Rapaz, dá uma parabéns lá pra você. Para, não cantar um parabéns. 3, 2, 1. Parabéns a você nesta data querida. Muitas felicidades, muitos anos de vida. Hoje é dia de festa, cantam as nossas almas. Muita saúde. Muito salva de palmas. Boa! É vaca cascaia, não sei. TikTok. Seca, man. Universo. Burn, burn. Campeão, qual é? Não sei. Ya, campeão, mano. Tchau, Nherei. Ga. Eu confundi com o Tikai. Vou dizer que tem. Ga, ó que menino, mó que da chega na boa, fala, meu bufão, mó que tá xinte. Sabe, se, aquele que, que aquele dinheiro, aquele que aquele vitória. Ah, quer dizer, coisas que dinheiro que te compra, mano. E aquele que aquele força para continuar a trabalhar. Você entende? E, sócio, hoje em dia já aprendi a lidar com aquele lá, você entende? Para fazer entender responsabilidade que então. A maior responsabilidade de, de modo que te comporta na sociedade, principalmente me que um gajo falho sem mãe. Ah, aquela que tem aquele pergunta de responsabilidade social que rap, então. Ah, não, é que eu sou rapper, por isso é que eu sou rapper. Não, nunca foi uma rapper que tem, mas Rapper que sou tem, rapper. né? Não, quem toque no querer falar é que eu sou rapper. Ele se ser humano, Mas então, não põe um outro rapper alguém lá. né? Ah, eu ganhei, mas muito tempo. Não, e botei não, nós é um exemplo. Yeah, yeah. E nós está a ser criticado. Ah, vem, Que ele é que é mais louco de tudo que as pessoas dizem. Mas, bufa. E também na final do dia parece que ele que está tá que ele paga. E me- Que ele é um prêmio, você entende? Se ele se vê um menino. Tudo natural. Ah, outros, sócio, tem, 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 tem um menino na, na Tarrafal, não sabe ali fim de semana, ele não vai fazer um trabalho lá. Não joga ele um cachel, mas um bem lá aquele menino, um bem com maltas. Me dá maltas corta logo. E aí eu tô cantando tudo em som, tá fazendo tudo. Aquele é minha tropa, brother. Me toca em bater, eu falo, mesmo aquele menino. Aquele fim de semana, ele se eu lembra aquele puto que vai. E vai apanhar, e me vai apanhar, filho, entra na carro, não roda. Usa cominha, mano. Você entende? Aquele é aquele luz, aquele é aquele sol. Sol, yeah, yeah. Você entende? Mas nunca te consigo satisfazer tudo. Mas consigo satisfazer uma criança, mano. Yeah, yeah, yeah. É, é louco, mano. É dever cumprido, minha mano. Mas nem Deus que dá satisfazer tudo alguém, mano. Yeah, nem Deus. Elião, você tá, você tá falando, um cortou, se uma garrafa, eu não Uma corta. história que você vinha contar. algo. Um história, né? Ah, não, era dizer. Mas ah, não não, vale, não, não, gajo, liga essa gajo dura. confundiu com o Tikai. Ah, um Olha, rapazinho com Não, menino, menino. Yeah, yeah, yeah. Ô, Igor. Pergunta para Boli. Não, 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 só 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 aquele, só aquele. Não não que era lá para Marés, não se tapasse. Eu vi um puto na minha chega um abraço, fui eu credo, meu fã e tal. Eu já sinto com o puto, então meia hora tá falando com o puto. Sim, man, ta bai sim um futuro se amigo passa, fala assim, yo, txeka ele batalha lá. Yo, você fizeram pro punk, batalha tinha punk. Andava com Não, não, é dos monstros que eu é. Putos também. Acho que é dos monstros. Depois daquele passeio, de que tudo aquele papo, chega-se e fala assim, yo, Loreta, você tá onde? Loreta é uma descontra. Você entende? Depois que puto ia falar, yo, meu fã, creio, não tem tudo sons. Cheguei a falar, Loreta, você entende? A mim, a mim da suma me batalha que lá, eu. Batalha um monstro. Batalha um monstro. A minha se confundiu com o peixeiro ligeiro lá naquele coisa na Tarrafal. Que vai que vai dar Cláudio Souza, aquele mural. Yeah, yeah, yeah. Eles confundiam com o peixeiro, peixeiro ligeiro, com o cabelo, trança e tal. Peixeiro E eles ligeiro. confundiam tudo. E eles falaram assim, meu irmão de boy game, ainda fala assim. Virou pra falar. Mas hoje o fundo que ele quer lá. Mas, é. Hoje o fundo é que você me era fome, eu tinha, não. Não, então me tiraram com fome. Mas ok, pessoal, tem mais alguma pergunta agora? Sim. Deixa eu fazer ali uma Opa. pergunta. Manda, vai. Elion, então acho uma, uma Detroit cabo-verdiano por dar um pausa né, naqueles momentos mais, mais forte de... De, de movimento. Yeah, yeah. Yeah, man, e minha grupo, aquele ano falar aquele assunto, minha grupo nunca teve uma agenda de lança, para não tem que ter cumprir uma agenda. Seguro e para, de, e base para topo, 2009, para o momento, para a eternidade, foi 5 anos. Man. Então nós nunca, nós, a única preocupação que não tem como grupo é fazer trabalho de qualidade, você entende? Então, meu grupo que para para morrer, não, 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 não todo dia tá pensando nele, tá falando nele, tá, tá cria ideias, você entende? E tem um mano de meu grupo, Bruno, props para Bruno, ele tem um trabalho completo, finito, você entende? Brutal, já se, ou seja, finito, já terminado. Ainda hoje não sai na estúdio. Yeah, yeah. E tem um trabalho fenomenal, você entende? Fenomenal. E, e então, Bruno é grupo, Bruno é Detroit Governiano. Esse filme é de Young Japara, mano. É de Young, aquele momento que, que todo alguém fala de Young Japara, é de Young, bem mundo inteiro na representação desse país, você entende? Yeah, um bem compete junto com melhores do mundo de slam no Brasil, com escrita, é, uma escrita que me fazia para E aquela escrita que me faz para vai comparar junto com melhores poetas urbanos na fazer, você entende? Então, um bem Brasil duas vezes na representação nacional, um bem Portugal um vez na representação nacional, mas fazia concerto de meu. Primeira vez que eu fazia um concerto de meu, solo próprio, de meu na Portugal, na Cave Espaço Eventos, um próprio espanhol manos, para todos os rapazes de Cave de Lisbon Vibes. Aquele tempo, aquele período lá, que tu lançou já parado, ou talvez eu pergunte para o grupo, mas o grupo só não movimenta, porque para já tem uma coisa que não tem que estar esclarecendo assim também. A hora que botou já um artista ou um grupo parado, ele é que se trabalha. A hora que lança, ele é que está parado, você entende? Como ele está relaxa, que tem nenhum. Já, já, já fosse. Enquanto porque sou gel, ele é que tudo o trabalho, ele é que se põe tudo o trabalho lá dentro, você entende? Então é mais ou menos que lá. E meu grupo simplesmente nunca para para morrer, chega naquele momento que a cena está mais em alta. Simplesmente nunca tem uma agenda de lança. Ok, para morrer não tem que ter lança. Ok, ó, que não está preparado, que não tem ideias, que não sabe mas aquele que não está trazer proposta nova, mas, mas também cria um antes e um depois não faz movimento, foi ele que não está lança. É uma coisa que ainda para passar sempre. Yeah. Mas Detroit tipo, tem um, um público fiel, você entende? Yeah, yeah. Tem outros manos mais ou menos que botam lança um sucesso, gosta. Yeah. Tem que te lança outro sucesso. Continua te lança, continua te lança, yeah. Mas Detroit tem aquele público que é te lança um som hoje, você lança 10 anos e tem esse público lá fiel aí, você entende? Que ele está Sabe, talvez go, forte na ele liga essa talvez não lança no momento certo, como não marca pessoas, né? Não marca pessoas, não, não, não marcam, não marcam geração. Meu grupo é que, é que acaba o verde inteiro. É que, Eles marcam um era em vez de um geração. É que Yeah, som, um era, yeah, um um era, yeah. Como ali, não começa, canto não começa, ainda ele sabe puto, e também sabe puto cidade, mas ele sabe mais velho que eles, né? Então aquele cena marca sem infância, então tudo rapaz hoje de minha idade. Esse que te esquece para morrer, minha música marca acima que me era mais grande que Já um essa corte de cena. Young rápido, fui câmera na minha. Ué, a mim na 2005, na 2006. Então, o único pedido que me fazia rap na 2006 é. A, não, a mim, não tem X anos. Então, não tem 21. Então, na, na 2006, a mim falou, a minha única coisa que me dá pedir rap, que me pediu na altura, é para aquele moço que me admirava, para dar a mim mesmo o respeito que me está dando. Detroit com a verdade. Não pensar, mas era um grupo lá de fundo com o Bongo, mas yeah. Então, em 2016, no compartilha palco na, na, na Maio. Então, para mim, por exemplo, me ainda senti um rapper realizado como era aquele grupo que mais me admirava na altura, mais me seguia, mais me dava play. era es i respetu é 100% igual, bu intende? Nton, é, é suspeito el fala disso, mas mim ta fala disso. A mim esteve naquela era que marcaram, você entende? Rapaz que fazia um rap, rapaz que fazia um som, rapaz que fazia um clássico, que enquanto está vivo, tudo vez que respira, ainda respira grato para aquele tempo que me passa, para aquela boa influência que me teve na rap, que encabira um rapper de conversas leviano. Como a mim, nunca tolerava uma linha de meu, monta falar assim, acabou aquele brother lá, escreve letra pisar, a mim tem que escrever letra pisar na mesma linha. Então, rapaz, às vezes que tem noção de modificação para melhor que está fazendo na vida de alguém. E é nós que, que é, é nós que é responsável para fazer que é. Ok? Então, thank you. Ele é bad, ele é bom uns X anos, mas tá. 2 anos que ele levou. Não deixa de troça, mano. Mas X é que lá. Yeah. Mas, yeah, ora sim, deixa eu ler um coisa que está lá de baixo. Lá. É, cal, é, pessoal, não tem nenhuma pergunta ali. É, não creio. Ele Zedita responde, depois Gata responde, depois Eriang te responde, naquela ordem lá, para morrer mim crer. Zedi para responder primeiro. Ele fala: O que é que nós está pensa de rap, é, rap gótico new school? Se que os novos MCs que se aparece têm capacidade de continua com o legado, ou seja, de levar aquele legado mais à frente. Não seja breve assim para tudo alguém dar opinião para morrer. Yeah, é aquela. Pergunta já está falando, dizer que mim te pensa, quer dizer me, me, Verdade me absoluta. verdade, me verdade Certo. absoluta. A mim te acredita, mas rapaz que sabe new school, essa te arrebenta, mano. Tem muito rapaz de new school que ainda sente com uma power que ainda fazer, tipo, tem que te aperta a bota para morrer, rapaz está bem com dor com tudo, você entende? Então a cena de legado ali é um coisa espontâneo, você é acima de mim, não cria a cena com aquele mesmo espontaneidade, tipo, cena tá sei, você entende? É que tá criado e provavelmente já está niggas na terreno que de lixos tempo, mês ou ano também rebenta de aquele new school lá, você. Certo, certo. Top. Garalomba. Yeah, mim tá ma, ma, ma tem, tem capacidade de carregar legado ou até de inova legado, até de trazer coisas novas. Mas cada geração sempre traz. Se você ouvir para trás, vou ouvir Black Side, gosto do que tinha, que tornou viva que são tranquilo. Então aquele, aquele álbum era rapaz que estava ahead of the times, era rapaz que estava muito à frente de seus tempos. Então, Top. então chamando de respeita a nova escola, encoraja, crioulo não tem sua capacidade, rapaz também faz essas partes. Cada quem está a fazer isso, você entende? Top. E isso coisa de legado é relativo. Será aí um alguém que está curtindo legado, e aquele outro que vou botar de legado. É teu relativo, você entende? Ok, ok. Obrigado, Ed Young. Antes de dar minha opinião, dá de bola. Yeah, e tipo, me tá chamando, mas no school tem, tem uma grande margem de elevar o legado de arte urbano na Cabo Verde, nem que tu fosse de rap, de arte urbana de forma geral, para morrer não, no tempo que não sabia. Só existe um, ou seja, não existe um ponto, senão também não fixa tudo outras possibilidades. Na minha opinião, mais simples, na minha opinião, que legado só é que estende se não começa a pensar e coisas para ser genuíno e novo. Como de qualquer legado, por exemplo, de uma geração que canta aquele trap, exatamente se mata cantado na América, ou na Angola, ou na Portugal. Então, é uma coisa que fica muito genérico, nunca sabe se é de Cabo Verde, a não ser a língua. A língua não está sendo de nós. Mas, o que não está falando é tudo artista que marca essa geração e traz novidade, e traz propostas novas na mesa, e traz ideias novas para arte. Então, nova geração com tudo possibilidade. Que essa nova geração, nós também não somos naquela geração ali. O que não pode fazer é aproveitar tudo aquela facilidade e possibilidade que não tem de não marca, de não cria coisas totalmente novas, um marco, como na verdade é cria marcos que de 50 anos, ou que vem olhar aquele documento e fala, não, ZG traz uma proposta nova a nível artístico, aquele e aquele outro. Como, senão, se não continua a fazer coisas repetidas, que só no estilo de dentro de rap, ou trap, ou boom bap, não. Na mensagem que não te passa. Canto esse jogo, ele canta, canta, tá assim, ah, o governo só te rouba. Que ele já falaram, mano, fala de outra forma. Cria narrativas diferentes, você entende? Como, senão é só mais uma música lançada. É que a música lançada, você entende? Então, legado ela é cria cenas novas, genuínas, traz novas propostas. Novu forma di fla i ser prumeru na fla ora ki bu ta fla. Ok top ora si dan gureiro la sen firme da nha opinion yo pessoal qualquer rapper ki dja tem pelo menos 10 ano na kel caminhada li a el é um rapper ki dja desgasta bué ao longo do tempo na munti keston Qualquer rapper ki sa kumesa, imagina um rapper ki sa kumesa gosi li, a el ten tudu energia ki nos nu ka teni kel mesmu energia ki el mas nos nu ten tempu, speriensa, teknika y talentu mas dizinvolvidu ma es, es es ten um energia ki a nos nu ten ki ben karega pa nu ben da kritxi kritxi ku korpu pa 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 nu torna susti kel movimentu y qualquer rapper nobu kumesandu oji ou a um anu atras ô 5 anu atrás, es ten mutu más enerjia ki nos. I kel-la é é un elojiu pa nhos, é un grandi insentivu pa nhos. I mi N ka ta atxa ma bo é obrigadu a karega legadu di hip hop kriolu ô di rap kriolu ku bo. Karega bu legadu komu ser umanu, komu artista i djuntu ku kel-la, kel otu legadu ta bai. Mi N ta atxa ma nhos é mutu más fórti ki nos en termus di enerjia. Anos sinplismenti nu tene kel karga di ténpu, speriénsia i téknika ki nu ta dizenvolve au longu di ténpu. Nton N ta atxa ma new school es es ten mutu más kuzas pa da. Bu entende? Es ten mutu más kaminhus a explora. Bu entende? Anos alvês responsabilidadis ki nu ten na nos vida pesoal ta barra-nu mutu más ki el ki ten 15 anu ki é sô un skóla ki el ten. Ki essa la ta ta evolui, sa ta bai, sa ba grava se música, tem tudo energia pa da. Nton acredita na kel sol dentu bo, N ta txomal di energia ki bu tem pa bu fazi grandis kuzas. Nton mi N ta atxa ma New School é un grandi promesa di rap kriolu na próximos anos. Kada pessoa foi di energia, N ta xinti ku ses feio, energia brutal. New School Falando di kel gajo la, energia odja, campeão. ses feio. N ka sa nen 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 elojiou txeu pamodi abo é mutu fastentu ma oé ses fei pa mi el é rapper mas ativu di movimentu ka ten ningen ki ta konvensen du kontrariu dipos ta ben un mas un otu rapper ki é super ativu na koreria ki é Big Z i por aí vai pamodi rapas ki sta la ta kore tras ta luta ta da ses masimu pa konsigi kuzas i i ses fei. El é un ómi ki bu ta odja na odja-l na palku, bu ta odja-l ta izala un inerjia ki munti di nos nu ta bai si nu bai izala kel inerjia na primeru son, sigundu son nu sta kanta si ma nu sta kansadu, bu ntende? I el sta da-l ku dor ku tudu. Nton é kel power, é kel inerjia ki un new school ten, nhos valoriza kel-la i nhos da tudu kel suporti. I kel inerjia so ta frakise, é kel kuza ki Gary Loma fla, Dizinkorajamentu é mutu más txeu ki enkorajamentu. Nhos enkoraja tudu New School gosi li. Ka nhos ben pensa ma ma es é ka dignu di karega kel legadu tão nobri ki nu ten. Es é dignu i es é kes más forti pa leba-l gosi li. Kel-la ki é nha opinion. Rueda. Badiu di fora, Igor Varela sa fla, Nhos 3 kual é múzika ki nhos fazi ki atinda oji ta marka nhos? Ami, pa mi masterpiece di mi y di nha grupo, pamodi ka izisti mi sen nha grupo, é kel é nha sonhu di Troika Ovariano. Pa mi kel é ki é masterpiece. Bistidu di tropa, mano. Bistidu di tropa. Bistidu di tropa, mano. Bistidu di tropa foi é, é kuzas ki N vi, é kuzas ki N pasa, bu intende? Desdi, desdi kriason di múzika ti parti di klipi, kes detalhis di. I gaju na ospital, pikena ta ben ta pul mo na bariga, kela tudu kontise ku mi ku dama, bu sa intende? Kel sena di kel konvulson ki broda tive, bu sa intende? I desdi kel ora N sa ta fala, N ta fla, tipo, a 6 anu atras, a 6 anu, tipo modi, a 8 anu atras mi era un algen diferenti, bu sa intende? Nton, su ba odja kel bistidu di tropa, é kela ki era ZG a 8 anu atras, é ka nun mintira, bu sa? Pur isu, bistidu di tropa. N ta atxa ma foi múzika ki más foi más verdaderu ku el, bu sa intende? Pô normalmenti i é ka tudu algen, ma alvês bu ta bu ta arma au longu di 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 kriason di múzikas ku Mal Gravadu, nunka N abordá kel tema la sobri mi kara podri si, bu sa intende? Pa N fla, yo ZG, ami é kel-li, ami é kel-li, nhos odja, ZG é kel-li, ZG dja pasa pa kel-li, bu sabe ma ZG kustuma stive na koma, bu sabe ma ZG dja pasa pa isu, nton kel-la foi nha pontu más verdaderu. Em termos di musikalidadi foi kela ki N tra kazaku pa algen odja-m memu komu ami é. Ya, é si, ami N ten un forma di pensa, N ta kustuma fla ma múzika ki más N ta xinti ma inda ka ben, kuzê? Mas bu fla-m, é difísil di skodje, pa rapaz foi fásil, N ta rispeta, N gosta di tudu nhas temas, prinsipalmenti kes últimus temas N gosta más txeu, mas si N tinha di skodje N ta skodjeba kel pa mãe, pamodi? Pamodi N ta poba nha mãe riba, bu sta ta ntende? É kel-la ki N ka ta skodjeba so pa múzika ki N ta xintiba, mésmu pa tudu kel konseitu en vólta di el, mésmu pa tudu kuza, pa tudu luta di nha mai peranti nha vida, peranti nha sufrimentu, peranti se sufrimentu, bu ta ntende? Mésmu pa featuring, ki faze un son ku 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 un ídolu, bu sa ta ntende? I tanbê N ka ta dexaba kabuverdianu di tras, vibe ki ben el, N ka ta dexaba. Propaganda di tras, N ta dexaba otra fós E gosi li N ka ta dexaba un sol bu sa ta ntende? Nton, pa mi é ka fásil skodje un bu sa ta N ta xinti nha sénas, N ta faze-l pa N xinti li kel-la bu sa ta I N ta atxa ma midjór inda nen ka sa pa ben N ta Adias li brother fla-m sin Pô fogu manu Bu tra uma séna, vamos, kel-li tira uma karofa, spera a bazuka. Ah, não, mi hoje sou só moderador, não foca na rapá. Até pamodi nu tene nu tene tempo se lá também e nu queria djobe lá perguntas para rapaz, nu faze mais duas ou três perguntas lá antes de nu poi. Um pergunta lá, um pergunta ali. Só pergunta pa Izidi que ta fla, bu stilo ta combina ku Traquino? Se tem como nhos fazer algum som juntos. Traquino é grande mano, props pa Traquinos lá. Quem que pergunta aquele? E tampo panela. Tampo panela. Tampo panela. Ya mano, ami N ta odja, N ta odja, tipo, N ka ta odja nada ki ta inpidi, N ka ta odja nada ki ta inpidi di nu faze un múzika mi ku Trakinos, nen mi ku kualker rapper. Nhos intende? Mi ku Trakinos nos é manu, N ta ruspeta si trabadju, mi é fã di si trabadju, nhos intende? Mi é fã, mi N konxe Trakinos, nos é broda antis di, antis di Trakinos, Jailson kumesaba ta e baba más a solo, pa un kaminhu más a solo, pa Trakinos é el ku Kaiu, ya el ku Kaiu, nton rapaz nos é broda, dja nu dja es konvida-m show na piku di ses, bu se, nton más pa la ken sabe manu. Nu sa bibu inda, é un kuza normal. Pergunta para para Pegando naquele linha daquele pergunta passada, um som tipo que que bu atxa mais ou menos, pa nhos gosta também, porque nhos é música da mano. Que nhos atxa mais ou menos, pode ser de bo ou de outros manos que que marca rap crioulo, você entende? Tipo um clássico ou um hino do rap crioulo. Preto cabelo beijo. Di ki? Certo. Preto cabelo beijo. Preto cabelo beijo que eu posso Dá um alto, dá um alto, dá alto, dá alto. Um pouco de mestiço que fazem Cabo Verde, é bom a terra, tempo branco. Vivi na esperteza, nunca, nunca na bureza, rapazinho, rapazinho. Deixa de. Obi es dilema i dexa di prubulema Fajinha nen di riba nen di baxu ka bu fuma Adidas ki N ta kalsa nunka nunka marka puma Mau influensia ta pon paga konsikuensia Pergunta es ta flau pa iol nha rezidensia Ya, mi frazi ki mau marka-m. Desculpa, só, só pa N termina Bu ten un podi flau resenti un ki marka foi fomi di el Fomi. Kel fome di palavra N ma txeu algen es bai so pa fome di entendimentu mas acho ki el tenta transmiti mas ki kela pa uns fome di palavras bíblicas muitas kuzas ali pa trás ki ben pensadu uns é mas muita algen toma kel fome di palavra mas el kre transmiti el kre transmiti un Un antisipason, uns kuza, un previzon, i ki ta pasa más un mensaji la ki pokus ka ntende. Pur isu ki é un punchline, e faze pa otus fika pa lembra un tema, un forma di palavra, ma kel forma di palavra ta mostra mutu más kontiúdu si ba djobe-l ku más revelan, ku más kuza, ta más kuza la pa na kel son la. Mano, e sima kel-li na kel pontu li, oi, ten txeu inu. Txeu, txeu, txeu. Ten txeu inu, se. E. N sa ta roda ku bu xori, N sa ta roda Foda, mo kel kuza la kantu ki ben N ka ten ningen É hinu, é hinu É di Yang bira munti algen ta lariku pra Yo, N ta sempre sempre bukadu ta mi nes Yo, Eli, munti algen ka konxe kel son li puveta bu Xago. Provavelmenti ka kanta-l, ka ta kanta-l gosi. Não, ka ta kanta-l, ka ta kanta-l pamodi tipo. Ok, pode kanta-l ami si nhos kiser. Konxe kel son di Bará. Bu ta bu ta da la nton. E, bom, man, base pa topo na 2000, nu lansa-l 2009. Pra já, ami, ami N ta xinti, N sa debe nha grupo un, un último trabadju. N ta xinti ma N sa debe nha grupo un último trabadju. Ma na final di dia, ó ki N odja kel dos trabadju ki, ki sai, pamodi nu faze munti mixtape só na Samara. Ma base pa topo, momento pa eternidade, kombinadu é serka di 20 a 30 múzika, 28 a 30 múzika. N ka ta kortaba ninhun son, bu sta ntende? N ta xinti klaru ma pamo é pamo kel sena ki N fla ma pesoas ta obi múzika pa gosi li ta dexa-l pa la, bu sta ntende? Ami N ta faze di tudu pa nha múzika ka móre. N ta ripiti-l ti ti móre ami, ma nha múzika tudu dia N ta kanta-s, bu sta ntende? Nton, si izistiba algun preokupason ku trabadjus lansadus na xis períodu di ténpu, ta resgataba, ta ta traba suku di kes trabadju. I N ta atxa ma kes dos trabadju la mi riku, nha manu. Modéstia a parti, bazi pa topu, mumentu pa eternidadi, traze propostas novu pa rap kriolu. Ma ki txoru ki nhos roda korgó? 3D, i dentu i dentu di mumentu pa eternidadi. Yon, kel-li, amo, kel, kel-li é un séna ki N sa ta reparaba gósi li. Abo bu ta lenbra létra, abo ta lenbra létra di bazi pa topu, bu ta lenbra létra. I yo, mi gosi li su ben fla-m pa N lebra letra di Seti Praga di Ejiptu, Lua Xeia, ki é más risenti di trabadju di Malgravadu. N ka ta lenbra. Ami Má, ten na un verdadi, é ami más ten fásil skese kel risenti di kel ami antigu. ten un relason ku nhas ku nhas múzikas, pur izénplu. Pur isu ki mi yo, ami ami N ka ta faze múzikas fásil i rápidu. Yo, mi N ten un difiku ami pa mi kuza más konplikadu ki mi N ta faze na nha vida é múzika, pa mi. Nton pur isu ki mi N ten un ligason ku es. Óra ki N lansa, ki N fla dja N bai stúdiu ô dja N lansa, pur ten serteza ma dja txiga kel momentu. Pamodi N ten ligason ku es i nunka más N ka ta skese-l. Ami N ta skese múzika enkuantu N ka tirmina, N ka ta skrebe. Últimu sénpri N sta pasa ta poi anotasons li pamodi N xinti klaru ma ma kabésa ka sta un bês. N ta N ta faze tudu li. I el ta leba más ténpu. Kel-la foi un influénsia ki N odja na dukumentáriu di Lil Wayne na 2010 ô kualker kuza du jéneru. Pamodi el fla, Nómi ka ta skrebe na papel pamodi algen pode roba-l el. Nton el ta skrebe na kabésa. N kumesa trena kel séna la. I N prende ma el ta funsiona. El ta pô-u más fórti, bu ta produzi kontiúdus más seletivu. É ka papel ku ta poi ta riska, má bu ta skrebe más poku. Bu ta distrena, bu ta distrena. Nton, distrena na vulumi. Nton, i mi N ka ta skrebe, N ta faze nhas múzikas tudu li. Nton, óra ki dja N tirmina kel últimu párti di kel múzika, nunka más el ka ta sai di nha kabésa. Nton, N ten un ligason. Pur isu mi N ka ta skese létras di nha múzika. N ten un ligason ku es. I, i é pur isu ki mi ta atxa ma múzika mi, mi é ka un kuza ki N ten ki ta kunpra ajenda. Algen ta fla si, yo, bu ten ki lansa pa un sforsa, ba, ba, N sta lansa pamodi 2020 N ten ki lansa 2021. Nau. Ami óra ki nha múzika sta, nha korason, nha alma, nha korpu ta fla si, nha menti ta fla si, nha manu, bu sta priparadu, tra-l. N ka. Sima Marés di Brasil ta fla ma tudu. Nha manu, ami N konxe Marechal au vivu, manu, kel-la foi, só N pode faze un brevi stória li nsin. Nha manu, N konxe Marechal na, na, na show di Projota, N odja-l na net, N konxe-l na net. Kel dia ki N oja Marechal ta entra na kel, na show di Projota, manu, N móre ku, no, N odja kel brother, N ba noia, N piskiza-l, N sabe, mi N ta kanta múzikas di Marechal na kriolu. N da show djuntu ku el, N kanta se múzika na kriolu. Yo, N ba paranoia ku brother. Yo, mi tudu dia N ta fala, tudu dia, desdi 2012 ti 2019, N ta fala di brother tudu dia. Tudu algen ta, N ta mostra Marechal komu referênsia. El é la Brasil, nha mano. Brasil é colosso. Brasil é um continente. Ami N bai Brasil, el podia staba na qualquer parte di Brasil. El staba na lugar ki N bai, mano. Ami kel dia N ta txega Brasil N odja un post di sel ma el sta na Paraty. Nha mano, foi kiston di ba odja un palestra di sel. Kantu N ba odja-l, N txega N fla-l, Sósiu, ami é bu maior embaixador ki ki bu ten na Áfrika, man. Ami, tudu algen, mi é maior embaixador. N ka N ka konxe tudu algen, ma mi é maior embaixador. El txega da un mozada, i kel mozada Éra kuzas ki dja, dja nu daba un bês na algun párti di nha menti ô na algun párti di universu. Manu, kel dia mê, N kunprimenta, N fika bróda ku el. E konvida-m, é ka mi, N tanbê, mi é un algen tanbê mutu ritraídu, N ka ta oferese lógu. E konvida-m pa N ba janta djuntu ku el, ku se mudjer, ku ses ekipa di produson, sa ntende? Yo, nu pasa kel, na, ami na Paraty, N pasa djuntu ku Marechal. I un dia na se xou, ki es sa ta kanta, tel, tel, ku tudu mural, xapéu, txiga. Kai riba, kai riba nha ombru, sin sa si baxu, na si ladu. Txiga kai, si txiga panha riba di nha ombru, e pô na kabesa. Kel chapéu ti ninguém nele, você entende? Bo arrepia ou não? Ba noia, Ami arrepia. Não, e depois, depois, é, é, a mim, a mim, a mim é histérico. Então, se alguém te admira, te admira muito alguém. Te admira muito alguém. Mas então, se gente te... Não, então, se Mas foi de Michael Jackson, não? Tipo, não, não, não. Mi também, mi fã de Michael, mano. Se eu olhava ele, por exemplo, nunca nunca te entrava aquela. Não te curtia, não te apreciava, não te senta bem. Me mais fácil bem fazer eu. Excelente, grande trabalho. Tipo, mim gosta de elogia, a mim gosta de coisas que te espantam. Então, eu não fico uma tropa. E hoje não te fala. De vez em quando te manda comer e, e vídeo, mensagem na, na Instagram, entende? E te comenta minhas posts. E aquele cena lá, estamos um olho na net. E uma que, e uma hora que vou de um alguém na, na filme, aquele alguém, ele fica tão próximo de você, se você gosta de, de, de seu trabalho. Ele nunca chama a boa, para boa, ele é parte da família. E um dia encontra com ele e, e foi cima na minha cabeça era. Nós era próximo, mano. Próximo, próximo, uma relação brutal. E que ela foi das maiores experiências que me tem com alguém que me te admira, você entende? Não, tem aquele vídeo de meu Deus, babá. Não, vídeo não, tem fotos agora de mim. Só, se Yeah. eu vou falar uma coisa. Eu falo aquele cena ali, não sei te viver, por exemplo, mas não gosto de ouvir Marechal, não perante ele. Yeah. Mas nesse momento ali, não tem um, tem um prazer de se estar falando com o Zé Gaia, o Zé Gaia está com. Tá, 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 comentando a minha cena. Yeah, yeah, yeah. E não tem isso. Louco. Oh, Não, isso assim, é uma coisa. Não, é uma coisa fora de comum. E boi de que esse era alguém que falando dessa gaia. Yeah, yeah, yeah. Bom falando dessa gaia antes de ouvir. Yeah, yeah, A mim vai ser um moque uma dessa gaia. A mim que Marechal descobri não viagem. Toca em algum conta, Fabé. A minha música. Hoje quem? Conta isso comigo com o brother. Aí, aí brother de, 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 aquele grupo da Angola lá. Ah, Prod, Prodígio, Prodígio. Descobri na Barra São Vicente. A Zagaia descobri na Barra um ilha assim. Sabe, assim, tem seis meses de ouvir. Então, me deu um oi um dia. Fica tava nessa cena, tá falando, mano, um, um amor de Cabo Verde, quem? Um amor. É bom a minha cena, começo a comentar a minha cena e hoje nós é tropa, mano. Ainda nunca sinto. Mas meu movimento só traz o Cabo Verde. Né? Yeah. Então o movimento africano tá traz as H, mas capachou não para universidades, para que cenas lá. E, e, e teve a sorte de ele que falou, mano, um dia não tô fazendo som. Yeah. Cara, ele falou assim, mano, não tá mandando amanhã. Incrível, incrível. Não só falava com o Marechal. É um cena Ele, ele é fodido, contrabaixo, pô, esse, esse, esse ligação. Marechal, Azagaia, Valete. A minha sonho de featuring é a mim, Valete, Azagaia, Marechal. Fora. A mim, a mim, para mim, que ela é que não pode ter, tem mil featuring que não curte fazer, mas para mim, que ela gosta de rapaz, mas yo, é amanhã, não tem amanhã. nunca tá dormindo ontem, tá trazer. Não se escreve, não. Valete é forte, não, Não, não. não, não. Yo, Valete, Valete é rapper, rapper que mais influenciou. Valete. Valete é rapper, mais influenciou foi Valete. Indiscutivelmente, em termos de escrita. Valete. Como, a mim, logo na 2016, quando eu comecei a cantar, era quem queria mais show. Mas me sempre quando tinha um dom para mim, me te lembra, na, na finalista em Jardim, me que fazia toda a cerimônia. 2016, 2006. 6, 6. Na finalista em Jardim, Jardim. não, que não é 2006 não. Não te contou, não te chega, não te chega processo, cronologia. Na finalista jardim, mi que declamava o poema, mi que fazia tudo cerimônia, mi. E a mim com 8 ou 9 anos ou 7 anos, não fazia poesia, professor Flamengo meu. Ma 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 cópia no livro. Ficou muito contente com o fazia nhaco poesia, mostra minha mãe com meus irmãos, eles vão paranoia, mas nunca, esse foi para o professor me nunca falou. Ah, yeah, na Só para 91. querer se construir. E na, na, na 2000, e- 2011, sabe, na nono ano, vai fazer um concurso de poesia regional. A minha, minha horária atrás, vira e fala assim, só mãe ganha. Mas eu frego. Eu falei, vou te contar que assim. Na hora, me acabou desafiando, como te desafiando, te provou o contrário. Canta, falou, nunca te consigo. Escreve o maneira para trás. Você falou, eu ganho. Um bem ganha concurso primeiro lugar. Entendeu? Então a gente tinha alguma habilidade com aquilo lá. Entendeu? Então, yeah, man. E depois, canta mesmo, bem com Chivalete foi aquela combinação perfeita, um com Chivalete na música. Entendeu? E deixa eu contar um segredo. No primeiro momento, primeiros duas músicas de Valete, nunca curti. Ah, mas aquela trabalho não, mas credo, mas. Eu canto mal bialo, como música, se parar um curso, álbum e conceito. Sabe, eu lembro-me aquele álbum apanhar a mim também de Valete. Credo, yo. Serviço público com educação visual, minha mano, que ela é, é relíquia. A mim dá bom que Ela é relíquia. depois que me descobriu a Zagaia, talvez eu também a Zagaia te toca tchau nas questões políticas, Yeah, yeah. então não te relaciona tchau com. Assim, para mim a Zagaia é uns... É, É ele- Para mim que monstro. tem um melhor. Ka ta izisti midjor, ma pa mi midjor. Yeah. Mas es ntende Yeah, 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 ntende. Pa bo, pa bo, yeah, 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 yeah. Algen ten manera, kel é midjor. A mi também, pa mi, pa mi, pa Bu mi. midjor, kel é se Ma midjor. bu ten bu midjor. A minha top 3 rappers é no di mundo. mundu pa mi. A minha top 3 rappers no mundo. Marechal, Azagaia, Valete. Pa mi. Na mundo inteiro, ka tem Jay-Z, Ali ka na tem Brasil, Kendrick, go, ka tem ninguém. Na Brasil, Mi pa boi. mi kel. Boi, na Brasil, N gosta txeu di Marechal. Ken ki pon obi Marechal? Acho que é Hélio que pon. Yeah. No gosto assim, não te pergunta ele rapper brasileiro que assim, é da mi Marechal coisa. Mas ó, Djonga, não sei dizer que Djonga tá Djonga é bruto. Djonga é doido. A mulher tá apanhando. Yeah, yeah, yeah. Djonga é bruto. Djonga é E mim gosta de Espontâneo. paranoia. Yeah. Ele é. Djonga é caloricista, é caloricista, mano. Djonga é Ele, louco, ele é yeah. rapper, yo. Ele tem Não, mas sentido, Djonga, mano. Djonga, Yeah, Djonga yeah, yeah. é mesmo aquele tabu, mas um rapper mas Tem que ser. controla se bom. Yeah, yeah, yeah. Djonga, te fla, se pequena, melhor nele, te fala assim, yo, aquele filho da puta, ele está mexendo com o meu coração, você entende? Yeah. É aquela coisa que não se falar de batalha, me pai um assim, me vira branco. Yeah. Djonga te apanhal, se querer fla, te coba, buta chimtir, buta fa, yo, já entendeu. Já entendeu, yeah. Aquela coisa que não se falava. A boa pode fazer uso de um palavrão, basta você justificar. Qualquer alguém está Tá sentindo sentindo, yeah. Agora, você não diga, yo, tem um, tem um, um rapper que hoje é underrated, ou seja, é subestimado para morrer da seca também na, na, na visão de música. Nha mano, Projota, na seu quatro primeiro álbum, nha mano, nunca tinha ninguém. Projota, que, que, yeah, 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 2014 que lança Muita Luz. Mano, mano, acho que não se te acusa. Brasil inteiro, rapaz. Yeah, yeah. Você não para. Yeah, yeah. Não, não, mas tem, Brasil tem uns destaques. Não, Projota não, te- claro. destaca, mano. Eu, Projota, projeção, projeção para elas, cata os meus. Não há lugar melhor no mundo que o nosso lugar e muita luz. Tila, não estou Projota, não tá morre, rapaz. Alguém fala Phoenix Tinda. RDC. Tinda. Não, me tá na brasileiro, go. Brasileiro também. Me canta começa. 2014 com a Lídia, um discurso. Yeah, yeah, Discurso que as cenas que começa a Yeah, lançar, yeah, mano. E lá Tá para fazendo uma coisa, Mas mi, mi que lantacha, mas aquele, aquele, ele acontece com o bo, com um fã em relação a bo. Yeah. Ele fala assim, yo, Yeah. poxa, bo Ediang também gosta de cantar só na beat, só piano lá. A Ediang tá curtindo quando ele tá matar beat. Yeah, você yeah, então entende? passa aquela aí. Você entende? A bo JP, a bo JP, JP gosta ali, aí ele não se entender Será não. para poeta? Gosta de JP só, só, só coisa mais sério, você entende? JP para fazer o tono, você entende? Pegando aquele tema, né? Antes assim. E fã da cria, tá cria uma na sua cabeça e se você desilude que ele cria sonho que tem, bom que ser raro. Yeah, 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 yeah. Tipo, Projota, acho que em 2014, então fazia você produ- produção independente, acho, né? Yeah. E de 2014 para lá, Foi para para Universal Music, yeah. yeah, é bem curso, é bem entra, faz contrato com outro gravador, a passar. Agora, um questão para ali. Mas está a chamar, a partir do momento que um rapper já, já assina um contrato com um gravadora, meta, meta perde essa essência, se uma Projota está criticado, Joe, ou, ou qual é? Tenho só uma ideia Então, uma opinião breve. ali. sobre que tem a ver diretamente com o gravador. Vou por entrar na gravadora e vou continuar cima cima boé, entende? Só que a gravadora está a fazer uma proposta. Gravadora, ou seja, gravadora não se fala muito coisa também, gravadora e distribuidora, por exemplo. Ok, e imagina Projota, quando ele lançava aquele trabalho, era coisas que ele sentia, que tinha agenda de lançamento. Ele canta, ele tem 20 anos, ele pensa aquele álbum que ele lança em 2013, por exemplo. Esse vídeo inteiro que será. Ele tinha toda paciência, todo o tempo do mundo. A hora que assina com a gravadora, já que tem toda paciência do mundo. Eu, vou ter 3 anos, vou lançar X álbum. A boa, já você trabalha sobre pressão. E aquele que muitos rappers tá perde. Já Tá tem perde. Messira. Tá perde. Mas Messira com mante igual. Mante, mante, mante. E Projota, que sei que como disse, o Projota não, qualquer muito rapper, a hora que bom, bu, bu, tem um trabalho que leva tempo, que amadurece naturalmente, bu lançar, tu alguém tá com expectativa não usa de No aquela. próximo, igual. Igual. E Agora aquele aquele outro tempo que eu tenho de trabalhar, com aquela outra pressão de trabalho. E de não. trabalho, agora outro você trabalha, tipo, eu, eu tenho que ir para estúdio, tenho 4 horas de, de estúdio. Tem que lançar o tempo. Mano, eu tenho que cumprir aquela hora, eu tenho que É uma fazer- agenda, já. Yeah, agenda, yeah. Yeah. É na agenda que artista se perde, mano. E tem um cena. Artistas, a hora que você tem um público que te ouviu, pode ser uma minoria. Você tem um a boy rapper, você canta rap. Se ma, se ma o público te curtiu, te chega um dia que te lança um som que te agrada um, um público de fora de, do, do círculo de público, sabe? Então a bota fala assim, ok, já não alcança aquilo lá. E gosta, um, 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 um continua te agradar também. Enquanto não te agrada aquele, você fazer coisas mais e. fásil pa txiga kela di novu i pa torna agrada kel-li. Bu ka sa ta perde kel otu go. Bu ta perde kel-li go. Bu ta perde kel kel fiel pa ganha masa. Pur isu ki tudu algen ki ganha masa e perde kel públiku fiel pamodi e ka e ka e ka ta parse más ku se públiku di inísiu. Ma e ten un públiku ki ta faze-l famozu, ta pô-l bende di di bilheti, ta pô-l ganha kaxê. Kel públiku di sel spesífiku ki é di sel. É kel-la ki kondise ku. Kel-la ka ta da-l. Kel-la ka ta da-l nada, mano. Ka ta da-l nada pamodi el é poku. I bo ka sabe splora, pur izénplu, bo krê ganha ku CD ô ku bende ku bilheti di xou, kel 300 algen ki é bu fan di verdadi, kel-la ka ta, ka ta, é ka sufisienti pa paga bus fans. Má kel otu algen ki ta obi-u okazionalmenti, ta fladu i fans okazional ô kazual, bu sta ntende? Es é, es é txeu. Es na un xou es ta lota-u, bu ta sai riku di la. Abo, kal ku ta prifiri? Manti bu públiku ki ta ntende-u, ki ta obi-u, ô kel algen ki ta obi-u pamodi bu sta na hype, bu sta na moda? É la ki rapper sa perde. Yo, ami txeu rappers es ta pui ses kabesa, no, mi underground, ami nka meste agente, nka meste manager, nka meste label. Ma pesoal, nos tudu nu meste un algen pa toma konta di nos, pa pa ki nu fika so na kel prosesu kriativu en si. Izisti X labels ki ta fla si, odja, ami so N kre pa bu sta na nha label, N ta dexa-u avontadi pa bu faze kuzê ki bu kre. Bu intende? Fla-m ki label ki sta fla Kendrick Lamar, bu ten ki lansa prósimu anu. El ta fla si, hell no nigga, el ta ka, el ta seita auto, el ta faze se sena. Nton, sinplismenti é kuzas ki, é kel, é kel kuza di show la na Maiu. Izijénsias ki bo bu ta faze pa algen. É ke é kel kuza, kel padron ki bo bu ta fla, mi N ka krê sai di kel padron li. Bu ntende? Nton, El Batalha bira e perde esensia dipôs ki entra na harmonia? Não. Mas si música, si músicas, por exemplo, hoje tem outra sonoridade. N ka ta, N ka ta sabe si kela ta, ta justifica. Não, é kel-li ki N sta fla-u. Nada kontra. Batalha é midjor rapper ki, di kes midjor ki nu ten. Indiscutivelmente. Li é ka, ka kria polémica. Ma si bu kompara e sons di, di 2014 ku sons di gosi, e ten sonoridades diferenti. Pamodi Batalha intendi ma ten alkansi. Certo. Ma kel mesmu alkansi ki tinha é ka sufisienti pa paga ses kontas tanbe, bu sta ntende? Ma é perde kel públiku ki tinha tanbe. Não, não, sim, ka perdel. Kel públiku ta bai na kel efeitu manada pamodi gosi ti algen stranhu kre batalha, bu sta Yeah, ntende? yeah, yeah. Nton, anos sinplismenti nu sta ta atxa, ok, talvez el ta fla, poxa, batalha ta agrada mi di kel forma li, Yeah. N ka ta sigi-l di mesmu forma, ma manu, ate un algen, un stranhu sta sigi-l i kel stranhu sta faze más 10 stranhu sigi-l i abo bu ta kontinua ta sigi-l nen si for indiretamenti grasas a kel stranhus la. Rapaz, e dibas manda pa nu toma un kuza na se konta. E broda li pergunta si nhos konxi Manolo. Manolo, Esse nhos é konxi. nha top 2 rapper, você entende? É nha top 2. Rapaz, bateria começa bai. Yeah. No fim, no, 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 bu pode, bu pode. Considerações finais. Ok. Yeah. Pessoal, Ali não, além de kuza, bu ta mete um um como aquele ó gata bai, entende? Nu ta bai se nu sabe ali. Ok, pessoal, oi. Primeiro ponto. Nhos sigui Rap Kriolu Frazis. Nhos dal, nhos, nhos dal kel grandi moral li. Pessoal, sa kuza top pa ben. Primeiros a, a fazel na Cabo Verde. Nton nhos sigui, nhos da kel apoio. Nhos sigui kada un di kes convidados ki sta li, pessoal. Rapaz sta ta da ses kontributu pa sosiedadi di ses forma ki é muzikal. Sigui Oracy tanbe pessoal, thanks la ken ki sta ta presenti na sena, bu sta intende? I nu ta agradesi kada un di nhos ki sta li rapaz, thanks la pa umildadi, tempu, tudu konta é Oracy ki sta ta paga. Tá certo? Es xinti un dor si. Es ka ta toma dinheru, anos ta toma dinheru, credo. Fonte Então, fonte. pessoal, resta-nos só agradece. E são nu faze-l assim de novo. Não. Yeah. Eriang, dá o flow lá. Faze um consideração e flow, mas não seja breve. Mas Eriang gosta pode. Não, não tá tranquilo. Yeah, gente, que esse tipo de, de conteúdo é interessante para mo. Traquinos na casa. Nu ta, nu ta, nu ta passa com os companheiros uh, mas, ou seja, nós nu, nu ta odja quem que está seguindo, nu ta entende ma alguém está ta seguir e nós di aquele outro lado tem que conhecendo melhor nossa forma de pensa, nossa forma de, de argumenta, nossa, nossa opinião. E é aquela, e coisa que me queria falar, JP. Uh, coisa que vamos fazer? Eu vou fazer um flow, eu vou dar um conselho e passa para o próximo Yeah, dia. yeah, yeah. Bom, um, só assim que tem nada escrito ali sem coisa curta. Quem tem nota, como é? Que letra, quem? Você vê uma mega letra, você vê anotações. Um, mas enquanto isso, Mano, pode bater Enquanto isso aí, Zé G bate dar um trabalho lá. Yeah. Agradece primeiro e faz o que tem que fazer antes de ir da flor. Esse que existe para lá fora. Ora sim, abo onde que tá seco dinheiro, vou cascajo, todo dia que eles desconto, me que que ainda gana se. Me desconto, todo dia. É de onde que tá bem. JP foi, você quer estar. Yeah, people, obrigado lá para todo alguém que participa daquele live ali. Obrigado, Oraci, página bem ri, tudo. Nós vai seguir, nós siga Zé de Malgavado Sons lá também. Então, assim, era. Não, aquele não, aquele não. Já lembro, mano. Lembra? Não é para bom tom? Não, Zé, que filho. Não, é, você mãe, deixa a gada falar, para não ter bem gosto que é só coisa, entende? Yeah, yeah, yeah. Pessoal, one love lá, uh, respeito, obrigado. Nos parece a qualquer lugar. Nós ali estou ouvindo, você toda. Oh, Gá, você fez uma pergunta, você tá, você tá medita? Uh, não, você tranquilo. Nossa, a gente deu com vibe, tranquilo. Deixa, deixa. Não sei entender. Ele sim, Deixar ele com você, Gá. Sim, mano, hoje ainda tenta ser tranquilo. né? Hoje ainda tenta ser tranquilo, como nenhum alguém teu. A mim, a mim, por exemplo, a mim não movimento teu. Hoje essa ideia de sério, de antora, uma pião. Então hoje ainda tenta ser tranquilo, ainda para pichou, ele vem querer controla, e tenta ter aquele equilíbrio. Hoje entende, a minuta vive na frequências e no equilíbrio. Então tenta ser na co, observa, é, é, que, é que as coisas que nunca tinha antes, que tenta trazer para a minha vida. De vez em quando me mente corrigindo, falo, cara, você não pichou, controla. E tenta ser de meu e prende, E uma das maiores armas que não tem, esta foi nos voz, mano, não está te nos ouvidos. O vírus que te leva a voz, você não entende? É que ela é Ok. Então não começa aí outro dia. Ah. Li oportunidade repartida em dois partes para dois partido, política, investimento, estar em negócio lucrativo, investimento de pouco risco, melhor custo-benefício, atalho para vir rico, empreendedor a ser político. Enquanto isso, povo tudo fudido, estupro coletivo, mas nos votos é ses álibi, ato foi consentido. Li igreja se prega a verdade como mesmo prego que as prega Jesus. Na bu fraquezas mostrou treva com intenção de vender luz. Seus negócios de milagre, es crê lucra com... Seus negócios de milagre, esse vendeu aquilo que crê. Essa trabalha na bu medo, este lucra com bu fé. E para livre bu frustração, bu cumpra suas loucuras. Bu paga para salvação com moeda de Judas. Judas, bem-vindo a Cabo Verde, um país pacífico no meio do Atlântico. Já foi rota de escravo, hoje é rota de tráfico. Forte, forte. Desgraciado! É um fucking monstro. Eu não bela, Ontem sábado feliz, tá canta alto. Sinto um dor de quimbaleado. Lê. Pensa num alguém desmaiado, depois corda com costa frado. Ontem sábado feliz, tá canta alto. Sinto um dor de quimbaleado. Pensa num alguém desmaiado, depois corda com costa frado. Mas tudo passa, para modo de canto um perdo não foi perdoado. Minha joelho já beitou, mas teu que tudo papa que entra Vaticano. E, a contrário, oi, a contrário, minha Deus, já esquece. Não, boa. Não, a contrário, minha Deus, minha mundo que foi criado na sete dia. Move seus e terra, assassino, lua, apanha sol, continua brilha. Fica-te sabe, mano, cada som, reencarna dores na caligrafia. Te mando de Tupac, mas em vez de fuma, minha mãe usa pedras para construir uma moradia. Uh! Então, Sei lá, sei lá. Eita, caralho. E fagá. Eu que te vira meme. Bom, chegar, eu acho que é bom, tu não pediu aquilo outro mais. Você é um monara ou não? Ah, é, quero um gozo. Esse cara usa um jogo, pô. Esse cara usa um Oi. Levanta a mão e grita viva a democracia. Só mentira, nunca por expressa frente de polícia. Palavra coitada, sim senhor, na delegacia. Autoridade sem autoridade, pergunta Elias. E só por um amadeu, esta foga vida, guerra fria, monarquia. O tem que te concorda com a hierarquia. Liga tem líder, só chefia, demagogia. E, e nós políticos só brinca com umas farinha que padaria, droga fina, cocaína. Esta brinda com nos menininha, máfia que se cria, um família, oportunidade sopa, tios e tias. Mete mão na bolso povo, orgia na orgia, mete mão na bolso povo, orgia na economia, enquanto maioria sa ta endivida, manxe fria, manxe fia, dia a dia atrás de pão de cada dia, situação de opressão e muita burocracia, ragala odjo prima, poka finda la na skina, negas ta finda ku karabina pa rasusina. Es ta parse na kampanha, dizaparse ó kes ganha, ta dan gana dixi kalsa pa raganha. Nha ambison ta pidi spritu ó ki menti pidi fama Sforsa más un poku ó ki korpu pidi kama É mi ki ta korda galu, madrugadu N sta akordadu N tivi ténpus ka ta odjadu, déntu ka N sta trankadu Ka izisti pas la fóra, má é li déntu ki ten géra N ta sipulta tudu sonhu só ki N durmi baxu téra Enkuantu isu, N ta kontinua ta luta kóntra dimónius N ta para di pensa rap só óra ki N gasta nha neurónius Go get it Pasu pasu solu na nha ladu N ka odja ningen Si N konsigi foi suadu N ka kunpradu es ka ta bende-m Ami é un poku duvidozu ma es ta fla es tudu konxe-m Ma N ta repa so xatiadu ma é só ódiu ki ta move-m Bu intende eradu Dentu mi ten só amor ma ama ka pun amadu Forti é fraku sen suporti Se susésu é pikinoti Ku medu di pizadelu N disidi ka durmi noti Vozes na kuartu ta fla ma inda N sta fraku Vozes na palku ta fla ma nunka N foi fraku N sunha rikeza, N korda kontinua koitadu Ma rezultadu ta muda, é basta N sunha kordadu I alkansa obijetivu é dizeju di tudu omi Tudu presu N ka ta paga, N ta mori sen xuxa nomi Skrebe letra, dau palavra, N ten rua so mata fomi Kel-la bira nha trabadju des ki N duspi uniformi Pasu a pasu, nigga, pasu a pasu N txiga Ku kara di insónia i borboletas na bariga N prende kondisiona vibes ki ta muda nha anbienti Konsekuensia pun más forti, ma mi ku eru nunka N prende Nhas noti, nhas noti sonbriu bira-m rapper N panha sufrimentu pa N skrebe nha midjor letra Vida, kabu pretu manu Si bu obi identifika, nton é dor ki ta liga-nu I ami N ka ten nada más pa N da-u Nhas madrugada tristi traze-m tudu kel ki N fla-u I óki mundu rejeita-u, lenbra ma u ten na ladu Si bu skorega, antis dexa-u kai, N ta pega-u Ma dexa-m konta ku bo Óki trevas involve-m, dexa-m konta ku bu mô Nos live dja sta na fin Ma prósimu simana nu ta ben Nu ta konta ku nhos li sin. Pode mata um, mas só com pode. Ele não quer aparecer, Não quero aparecer. Ruel, então. Ah, tenta mostra nhas aptidão. Na cada vez que rejeitado, tem mais uma decepção. É mais mago acumulado, mais lago segurado. E minha mãe de minha lado tá falando, filho, Un dia bu dia ta txiga. Ma dja N txiga ti di pensa ma ten Kualidadi, kapasidadi si vira un ótika iluzon Kel-li é más un konkluzon di revolta i rijeson Mas mi N faze es ser julgadu i kritikadu en vês di djudadu I munti sima mi bende alma pa ka nada so na tenta agrada Mas N tenta, juru ma N tenta Antis so ki mal akunpanhadu Un ditadu txeu bês ben faladu Txeu bês dinominadu nu kutófulu Mas bu pode ten serteza, txeu bês N prifiri solidon di ki munti opinion. Ma mésmu asin, N ka xinti sentimentu di solidon. Ami é kunpanheru di mi mê. Basta N odja na spedju, N odja úniku algen kapaz di pô-m xinti filís sen ninhun sikatris. Mas, N tenta. N tenta. Si oji N sta disfruta, foi grasa nhas luta. Kaminhu perkoridu ki éra so txeu. Mas kabesa erguidu. N tive monti barera pa rabenta. N sabe ken ki bai, N sabe ken ki fika. N sabe kantu lagu ki pinga i kantu ki N aguenta pa ka kai. I oji N ta agradese kes ki permanese sen ninhun interese. Na verdadi, foi poku amizadi ki prevalese. Mas di tudu N prende ma tenpu é surprendenti. I komu tudu ma ta muda di ripenti. I un sigundu pode muda tudu, i tenpu tanbe pode kura tudu. Nton arostu pa futuru, mesmu si for duru. Kaminha pa frenti, aguenta dor, i tudu ta pasa. I pa xinti midjor, txeu bes bu afasta. Mas tudu N ten un novu rikomesu. N sa ten bari si kre N paga na mesmu presu. Ken sabe des bes N ta ser midjor. N ta faze di tudu pa ser midjor. Kel é vos di sentimentu ta grita pa dentu. Pa N skese pasadu pa N vive futuru. I oji N sa vive un futuru diferenti. N prende ma tudu é un kaminhu frenti. Si oji sa disfruta, foi grasa di nhas luta. Kaminhu perkoridu, kera sa txeu, mas kabesa ergidu. Sempre na luta. Leslie. E nós? Gosta de nho também. Goia que sali eu. Eu gosto de nho também. Meu nome é Horaci. A mim, ka ta fuma pão cá, boss. Bom, gente, obrigado. Nós tudo para suporte. Não tá bem com o próximo. Próximo surpresa. Suma ali. Tchau, é nosso. Paz.